CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. Iertec so tinele. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran surtido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full surtí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Big Four. Loto loto. Instacash. Loto loto loto. Gane. Loto cinco. Catochi one off. Multi X lucky tres. Mini mega cu mega plus. Corda bo bomba online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Gana. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. E new Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous three cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips, wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. Un, dos y un, dos, tres y. De limpieza number un. Cu yudanza sin igual. Den cushina. Den mi baño. Y den mi sala. Mi comedor. Den garashi. Na oficina. Usele pa tur cos. Pa limpieza mi campeon. Cu yudanza sin igual. E ta mi campeon. Lanta mente trempan, gani dal un webo den pan. Ta na unda nos ta bai, ta na Wendy's nos ta ban. Paso ta webo di bera, nada fake. Paso ta webo di bera, super fresh. Tur dia di shete pa djesun, Wendy's breakfast numero un. Loken ku e baconator, lok ku e croissant. Lanta mainta i bon trempan, bon trempan. Desayuno ta na Wendy's nos ta ban. Paso ta webo di bera, nada fake. Paso ta webo di bera, super fresh. Obvio, ta Wendy's. Aruba un felis merdia bon bini den bo noticiero di Enfoke, e prome noticiero pa binti 26. Nos ta contento di ta ei hunto cu bo awe tambe. Habri aña hunto cu bosnan aki den e noticiero y nos ta gradeci Dios p'esey tambe y nos ta desea bosnan tur cos bon den binti 26. Ban como rato kier informa bo cu una gloria Bo por bai awor ki bishitá nan, pasobra nan ta warda riba bo. Bo bai Gloria, bo ta haya PF Chang, manera bo drenta bo ta kana straight bai riba PF Chang. Bo ta kita man drechi bai na eskina, bo ta haya mas patras bo ta haya Olive Garden, dushi restaurant tambe pa kome. Ei den mes, den e sala, den e area, bo ta haya tambe pizza pizza, ice cream, Let us eat y tambe bo ta haya Starbucks eynan mes manera bo drenta y fo'i di mainta caba nan ta ey pa bo. Stay and play ta lugar pa e muchanan hunga tambe y bo por mira bo pelicula Roll Trap mete hiba bo ariba. Esey ta na gloria no. Pasa un rato dushi ki ora cu ta den dia, anochi y disfruta di un lugar di encuentro. Taco Bell. Bo tin gana di come taco, un soft taco, un hard taco, quesadilla, chalupa, tur esey nos tin pa bo aya na Taco Bell. Taco Bell ta warda riba bo y ta cla pa sirbi abo, sea na Taco Bell Santa Cruz, Kinikini Building patras di Corte riba Sasaki y tambe bo ta haye na Noord. Ritz ta habri caba, ok? Fo'i mainta caba nan ta habri cu bo pastechi, bo sandwich etc. Awe merdia Ritz tin cuminda cayente. Si, cuminda cayente. Lunch, lunch special. Bay na un di e Ritz-nan awor aki, na Noord of na Bubali, na Bubali. Bo ta haye tambe riba L G Smith Boulevard, na Dakota y tambe bo ta haye na Sabaneta. Ke men Ritz ta warda bo awor aki y e super sabroso di Ritz tambe ta ey. Urataka Center, merdia nan tin cuminda cayente. Nan tin tambe special merdia. Bo ta den Santa Cruz? Bo tin gana di come un cuminda dushi of un pizza of chicken wings durante dia tambe? Yega na Urataka Center, un cerbes bon friu tambe ta baha bon. Figo. Figo ta keda na Dakota, pega ku Ritz Dakota. Pasta bo ke, awo merdia, e ta habri te ku anochi. I abo mes ta krea bo mes un pasta, bai awo di bia merdia. I tambe pizza, nan tine pa bo. Terras Bar and Café ta habri sinkor di atardi. Bo ta dushi kuminda, bon koi bebe, etc. Esei ta na Terras Bar and Café ku ta warda riba bo na Sabaneta. Red Fish. Red Fish ta sera awe. Mañana ta habri. Awe ta djaluna, como ne? Nan ta sera awe. Pero mañana ta habri ku un bon piská, un bon kalkó krioyo. Saboriá bo piská, bo kalkó krioyo na Red Fish. Aroneis ta keda den Lifen, djesun florin ku sinkuenta sèn, bo kuminda ta warda riba bo. Pasa bishitá nan. Wendy's. Wendy's tin su salada, baked potato, galiña hasá, sandwichan sabroso. Ma ainda tren pan she tornan ta habri ku desayuno. Webo, tur ko, pan ku webo, tur e konan nan tin pa bo na Wendy's. Foi tren pan kaba. I te ku nornan ta habri ku e drive thru. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Mi kier rekorda bo, bo pasa na Kowloon Restaurant, awor aki dining room ta habri, of bo ta yama 582 49 50, nan ta prepara bo kuminda pa bo pasa buska. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na dilanti Seaport Casino. Bo tin gana di come un bon pisca, un bon un bon cuminda sabroso, un arroz de mariscos, nan tine pa bo. Un pan bati asa cu keshi, mussels, escargot, pasa un rato. Un surf and turf, pisca cora, The Grand Fish tine pa bo dilanti di Seaport Casino. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur caminda tin un Subway cerca di bo. Tur caminda tin un Subway cerca di bo. Salada, tambe sop den diferente tipo di pan, horna den Subway mes. Tambe bo ta haya e wrap di Subway. Café Marily, cumindanan crioyo Arubiano, e ta keda Net despues ku bo pasa e rotonde pasando e santananan di playa. Bo ta yena bo man drechi, nan ta warda riba bo. Marina, Marina Pirata ta habi seis ora be tardi pa bo bin sinti riba e pir, saboria un bon seafood, rondona di piská rond di boi. Marina Pirata, seis or nan ta warda bo, tende? Seis or. Oxygen Cocktail Lounge tambe ta ei pa bo. Oxygen Cocktail Lounge. Corda riba nan. Si, Oxygen Cocktail Lounge ta ei pa bo cu nan special merdia. E ta keda na Guayaca, pariba di, e ta keda pariba di a post di ambulans. Kentucky Fried Chicken. Kentucky Fried Chicken tabata un locura dia prome di januari, ruman. Rij largo, hendenan a baha, nan a baha ariba Kentucky Fried Chicken, brother. Increibel. Anto, Ora bon ku nan tei pa bo ku e kumindanan sabroso, e e pasa wor aki drive thru òf tambe bo bin sinta kome den nan dining room. A mi ta gusta e taisnan masha dushi me di Kentucky i nan ta warda bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo, ora bon, 64 mil florin e loto di dia ta. E loto sinku ta 160 mil. Pa djaranson, Mini Mega Plus ta para awor aki na 540 mil i ku shete florin bo por dal e premio aki. Kòrda hunga bo wega di Instacash na bo rebendedor preferí, bo wega di katochi, bo Lucky Tree, tur esei bo por hunga ku Aruba su loteria. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Sí, bo ta bo ta bai hasi eventonan, bo tin un grupo di karnaval, etcetera. Bo mester shirt pa bo hendenan ku ta yuda. Nos tin tur size di shirt, tur kolor di shirt i nos ta print loke ku bo ke i e kantidat ku bo ke. Na Marichi Printing, 586 8989. Eden Garden Coffee House, awe ta será pero mañan nan ta habrí. Nan tin desayuno, nan tin lunch special tambe na Eden Garden ku ta warda riba bo. Hardcore, bo ke hasi ehersisio? No ta problema. Hardcore ta ei for di sinku di mardugá pa bo sali bai hasi bo ehersisio i tene bo kurpa den kondishon. Esei ta Hardcore Fitness Center. Bingo Aruba preparando pa e aña aki ranka sali ku e pueblo di Aruba. Esei ta Bingo Aruba. Hopi plaka, hopi premio ku Bingo Aruba den aña 2026 tambe. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Serbes Balashi tapa kòrá, saborié. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku abo yega den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota. Friskies ta pa e pushi. Anto e dog chow ta pa e kachó. E puppy, puppy chow tambe. Tur. ProLift, bo mester di forklifter, bo mester di pallet jack, awel bin na e showroom di ProLift ku ta keda na Eagle Bowling. Nan ta warda bo. Laboratorio Familiar ta e laboratorio akreditá. Kòrda bon ku nos ta pasa pruebanan, hendenan ta bin inspekshoná pa akreditá nos laboratorio. I si bo ta bai saka permiso di trabou na Laboratorio Familiar tambe bo por bai, bo no mester para den rei, den solo, no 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 no. Ta un lugá nèchi pa duna servisio na e komunidat di Aruba. Esei ta Laboratorio Familiar. Pasa seka nan, tèst di sanger pa chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, tur esei. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Esey ta Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Molen, ambiente completo te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den fin di siman. Esey ta Molen, Molen t'ey. Tambe corda cu ademas di esey, pafo tin un truck, bo por saborea bo cuminda aya na Molen tambe den oranan di mardugá. Footfit Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia, ta di Birkenstock Store. Esei ta keda riba Eddie Smith Boulevard. Footfit Birkenstock, Eddie Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Kòrda riba Backstage Salon ku ta zòrg pa bo uñanan di man, uña di pia, massage, facial, tur eseinan. Kuido di pia ta importante. 583 35 11. E ta keda den Dòkter Henriquezstraat, den Barin Kampion i nan e ta keda. La Moderna e pakus de pueblo di Aruba. Kòrda bon, bisti bon den 2026 i esei ta pañanan di La Moderna. Pasa bishitá Benchi Pik ku ta warda riba bo den Kaya Betico Cruz, den Kaya Grandi. Kòrda bon, paña nèchi pa bo bai trip, pañanan pa bai trabou, pañanan pa bai kualke otro situashon, otro kaso, otro kualke bishita kasual, bermuda, tur kos nos tin pa bo na La Moderna. Pa hende hòmber i hende muhé tin paña. Island Finance, Island Finance t'ei pa bo, kòrda bon. Island Finance ta kla pa yuda bo ku un préstamo. Bo mester plaka pa bo habri aña ku bo hasi bo soñonan bira realidat? Awel e ora ei bai Island Finance. Tambe mi kere akorda bo ariba Do It Center i Super Do It Center. Sí, Do It Center i Super Do It Center ku ta warda riba bo pa kumpra tur e materialnan pa bo trabounan di karpinteria. Tambe Nos tin garetia, haladó, shòbel, tur kos nos tin pa bo. Tambe tur kos pa instalashon di koriente. I kòrda ku na Super Do It Center na Shaba nos tin un supermerkado tambe ku ta warda riba bo. Un supermerkado, nos tin nos mes un panaderia, nos mes un bakery pa bolo, pan, beleg, tur kos fresku. I ora bo drenta na Super Do It Center na bo man drechi bo ta haya mesora e sekshon ku ta bende paña tambe. Wing Tun Home Center ta ei pa bo. Wing Tun Home Center ta warda riba bo i e ta keda na Rudolf Arendstraat banda di Top Car. Pasa bishita Wing Tun awe. Pasa bishita Wing Tun pa asina bo muebla bo kas den 2026 i nos ta yuda bo pasobra nos tin layaway plan, paga poko a poko. Bo ta hasiendo bo kas, bo mester un kushina, bo mester bar di kwartstone, marmer òf granit, nos tin tur esei pa bo. Tur tipo di weya nos tin nan pa bo tambe. I hopi kos mas, kashi pa pone den kamber, kashi pa pone den sala, kashi pa kushina i baño. Tur kos nos tin. Bin serka nos, nos ta warda bo na Wing Tun Home Center. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo mester di airco nobo? Hay, kla bo ta no. No laga kalor bira un problema pa bo. P'esei mi ta bisa bo, bai na Cool Squad na San Nicolas, bai buska bo airco nobo nobo. I nos ta entrega tambe si bo ke. Bo no tin manera pa bin buska e airco, nos ta hib'é pa bo. No ta problema. Candle oil, e mihó azeta, e bòter kòrá, tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil, Candle Oil. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi cu dos, tres, cuater cifra cu premionan bon bon paga. Ecotec, Ecotec, t'ey pa bo. Con por laga cu e bakinan di sushi cu abo tin mester. Esey t'e bakinan di Ecotec. Y Bakinan residencial tambe, baki sushi pa cas. Auto car, auto nobo bo mester, auto car ta warda riba bo. Auto car ta keda riba Eddie Smith Boulevard. Taira nos ta bende bo auto sedan, auto electrico, auto gasolin, autonan four by four y tur tipo di auto nos tin nan pa bo. Autonan cu semper bo a soña pero bo no tin manera pa cumpr'e, eynan si e prijs ta yega na bo budget, sigur sigur. Campeon Self Service ta warda bo. Nan tin mulato fresco fresco. Bo ta buscando mulato, bo ta buscando pargo, bo ta buscando filet di pisca, bo mester di dorao e mahi mahi, bo mester di conoves, awel mi ta invita bo pasa na Campeon Self Service cu ta warda riba bo. Smart System Security, alarma y camera di seguridad Nos tine pa bo. Smart System Security, 588 4259 ta e number di telefon di Smart System Security. Nos ta instala camera y nos ta instala smoke detector, sistema di alarma, tur cos nos ta instala pa bo cas y pa bo negoshi. Y nos tin patruya na riba caye cu ta yega mesora. Oxi Plus, bo ke biba bon, bo ke rek bo bida, Oxi Plus ta e pildo ku ta rèk bo bida. Na Botica Santa Cruz bo por kumpr'é. Kòrda bon, ke ta bon pa kontrolá bo preshon, bo suku, bo kolesteròl, tur kos den un pildo ku bo ta bebe kuater kapsul pa dia. Sigur no? P'esei bebe Oxi Plus i rèk bo bida. Kooiman ta ei pa bo. Kòrda bon, Kooiman ta warda riba bo, pasobra nan ta habri sheto di mainta te ku sheto di anochi. Djadumingo nan ta habri di nuebe pa dos. Anto e materialnan ku bo mester pa arma bo kas paden i pafó, nos tin nan pa bo. Tene kuenta ku si plaka kaba ku bo nèt ora bo ta kabando bo kas i bo mester di mas material, nos ta finansiá bo e material. Nos tin e K-Finance aya na Kooiman. Bin bishitá nos. E restaurantnan di Wine and Dine. Tene kuenta ku e restaurantnan di Wine and Dine ta dushi lugá pa kome, tende. Se bo ta haya Surfside Beach Bar pa bou di kurá di airport. Bo ta haya Ke Pasa aki na playa. Tin lunch i dinner. Bo ta haya Café de Plaza ku ta keda na Seaport. Tambe bo ta haya banda di área di hotel Aruwak. Nos tin pa bo Sopranos, nos tin nos tin Salt and Pepper, Fishes and More, Tango, tur ta restaurantnan. Di Wine and Dine. Tambe Hadicurari cu Mumba, desayuno, lunch y dinner y ambiente den e area di lama. Esey ta cu e restaurantnan di Wine and Dine. Airtec ta warda bo. Kono bon? Airtec tin bo airco. E ta keda na Curiestraat dos, aki na Playa, patras di Arcoiris Kleuterschool. Si abo mester un airco, 583 9944, nos ta bin trece airco pa bo. Anto. Bo ta paga ora ku e airco yega. Swipe of paga cash. Apex ta keda na Barcadera. Bo mester di cement fresco empaketá na Aruba? Awel e ora ei mi kier a bisa bo ku Apex ta ei pa bo. Apex ta keda na Barcadera. Bloki, paver, santo, cement, tur kos nos tin pa bo i nos mes ta deliver pa bo tambe. Post Aruba NV. Post Aruba NV tin e servisio pa bo kompania. No laga doló di kabes den bo negoshi pasobra bo mester un bode, e ta meld ziek òf e ta presentá. No. Post Aruba NV tin e responsabilidat pa duna abo e servisio pa bo negoshi. Blossoms Restaurant tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, Blossoms Restaurant ta ei pa bo. Anto e nan ta kaminda ku Bo por saboreá bo kumindanan kushiná bo dilanti. Ta bo dilanti nos ta prepará e kuminda. Na Blossoms Restaurant, 586 3388 ta e number di telefon. 165 ta e number di forenses. Si abo ta envolví den un aksidente, tuma kontakto mesora ku 165 di forenses. Nan ta bin dokumentá e aksidente. Ora e wega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido i ta loke abo kier tambe i esei ta danki na e trabou di un seisinku di forenses. A to Z Roof and Home Restorations, Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, yama 741 48 dies. 741 48 dies ta e number di telefon di A to Z. Nos ta drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di ber ku dak. Tambe, mi kier informá bo ku nos ta hasi trabou di renobashon, trabounan di konstrukshon. Nos por handle esei tambe pa bo sin problema ku nos personal. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno, pa basha edifisio abou, pa move un container di un lugá pa otro, tur esei tin Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta ei pa bo, nan ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. Habri aña ku tur administratie nechi nechi, ordeners, pen, potlood, envelops, delaster un kos ku bo tin mester pa bo ofisina, nos tine pa bo. Nos tin nan pa bo, mapnan etc. Tambe nos tin mobilario pa ofisina, stulnan di seto andes, lesenar, tur esakinan, hasta lesenar ku ta adjust. Ke men bo por traha pará i traha sintá, bo ta djis adjust e. Esei ta ku Office Systems den Frankrijkstraat e ta keda. Nagico, abo ta sigurá bo mes den binti 26, sigurá bo vehíkulo na Nagico. Seguro di bida, seguro di entiero, seguro di biahe, tur esei tin ku Nagico. Sigurá bo mes ta masha importante. Sigurá bo vehíkulo tambe ta masha importante. P'esei, sera bo pakete kompleto na Nagico. CarQuest ta ei pa bo. Kòrda bon, CarQuest ta keda na Piedra Plat i nan ta habrí ku tur loke bo mester pa laba e outo, tapijt, wiper, tapa di wiel i un kantidat di kos mas pa bo vehíkulo ta up to date. Taira nos ta bende tambe. Nos ta bende Ademas di taira, nos ta bende bateria y konan pa service auto, oil filter, air filter, azeta, etcetera, etcetera. Esei ta na CarQuest. Fast Ticket den branch ta keda ariba LG Smith Boulevard. E ta keda pariba di Wendy's Boulevard, 24/7 packages. Einan bo por kumpra bo ticket si bo ta bai biaha. Nos ta bende bo e ticket. Esei ta Fast Ticket den branch. Pasa bishita nos, nos personal ta kla pa atende bo. Ecogas tin e bòt di gas chikito. Bo por pasa bishitá nos na Tanki Flip òf na San Nicolas patras di ex planta di refresco. Esei ta Ecogas ku ta warda riba bo. Anto un bia mas Kampion ta ei pa bo, no lubidá pasa bishitá Kampion pasobra Kampion tin bo piská awo. Habri aña komiendo piská. Mulato fresco, dorau, mochi tuna tambe tin mochi di tuna. I tambe ademas di mochi di tuna nan tin filet di piská, pargo, konofes, dorau, mahi mahi, tur esei. Pasa kampion. E siboyo pika temperá, banana pa bo hasa, pan dushi krioyo. Tambe bo ta haya pastechi, kroket, hamburger, ham and egg, tur ta ei pa bo. Aruba laga nos ranka sali ku algun informashon ku nos tin pa e komunidat di Aruba. Kaminda ku nos kere kuminsá na anunsiá ku ta tin un desgrasia ayer anochi, mas o menos meia anochi, aksidente ke sosodé i ta resultá di ta un aksident fatal. Dos peaton ta pèrdè nan bida. Un pareha a pèrdè su bida n'e sitio di aksidente. Tabata un desgrasia kaminda un vehíkulo a dal e pareha aki. I segun mi nos tin outo tambe, tin un video di outo ta hui. Den enfoke bo ta haye meneer. Bai busk'é. Anto nan a graba e outo ora ku el a bandoná e sitio. di accidente. Despues nan a haya e auto aparentemente na Bushiri, nan ta bisa mi, polis a bisa mi cu nan a haye na Bushiri y a detene un persona, un dama, un persona femenino nan a detene. Y na e sitio E stan enkargá ku tráfiko a bin hasi nan investigashon. E banda tin hopi kámara ke men e Renaissance sai ta vehíkulo ora ta bandoná e sitio. Nan a grab'é, nan a graba e outo ora ta bayendo. Despues ke ta dal e dos personanan, esta e hende hòmber i e hende muhé. El a bandoná e sitio asina. Nan a graba un pidi di dje. Ke men esei ta e outo i polis a logra haya e outo na Bushiri segun nos por a komprondé, segun polis a bisa nos. I ta un situashon hopi tristu kaminda e pareha aki a fayesé a konsekuensia di e slanan ku nan a haya despues ku outo a dal nan na altura. na altura di e brug di Renaissance y nan ta caminda cu e auto a dal e personanan aki. Mi coleganan tabata tey, mi coleganan a bay na e sitio y nan a haci un reportahe ariba esaki. Nasta Liliana Rasmijn tambe ta tey. Liliana Rasmijn tabata hopi, hopi, hopi druk mes e dianan aki. Casi en sosega, fakel, despues cu el a bay sosega, el a el a lanta bek pasobra nan a lant'é, el a keda oranan largo tambe na hotel cu e caso di asesinato y suicidio mesun mesun momento. Despues tambe el a a bin e e desgracia aki tambe, ke men e no tabata un dia facil pa e bosero di polis cu mester a ta tur caminda pa e por a informa e comunidad, acumula informacion i duna esaki na e komunidat di Aruba. Anto ayer anochi tambe meianochi nos koleganan a logra kombersá kuné ariba e aksidente fatal ku tabata tin. Diesunor i 58, Sentral ta wòrdu notifiká ku un aksidente mester a tuma lugá mas o ménos banda di Wind Creek Resort i na unda ku un outo lo mester a dal e mester a dal Dos persona, dos peaton y a bay. Ta asina cu polis ta presenta inmediatamente n'e sitio tambe como ambulans, pero lamentablemente no por haci nada mas p'e dos personanan aki. E ta un caso hopi lamentabel, mi tin cu bisa esey. Nos tin e famia ta akinan caba, dus mi por duna tur dos nomber di biaha. E ta bira e señora Jose. Paulina Vásquez González, nací dia nuebe di juli diesnuebe sesenta na República Dominicana. E meneer ta Carlos David Vellales Valerio, nací dia diesnuebe di òktober diesnuebe 71, tambe na República Dominicana. Nos por duna como informacion mane boso sa caba specialista di trafico ta kinan tur e departamentonan concerni, polis tecnico, dokter forensico tambe y na unda cu nos por bisa cu na e momento cu e accidente a tuma lugar e e tabata un hit and run, dus e persona a dal e dos Dus e chauffeur a dal e dos personanan aki laga nan atras y na unda cu inmediatamente a cuminsa na busca informacion di e auto. Dus mane boso sa caba tin camara aki nan tin tur cos y ta tin testigonan tambe y na unda cu un rato y ora despues nos por bisa na Bushiri e persona e chauffeur a ser deteni. Ta trata di un SUV color preto y e chauffeur ta un hende femenino, dus e ta un dama. Mucho mas detayes di dje nos no sa, pero el a wordo deteni y e ta dunando cuenta awoki pa su actonan. Di nos parti nos por bisa cu esaki ta e prome y di dos morto pa aña binti 26. E ta un caso hopi lamentabel na unda cu nos ta keda enfatisa e parti di hit and run. Dus bo a dal un persona, bo ta para y bo ta para responsabel pa loke bo a haci. E conan aki bo no ta haci. Sorry, pasobra awoki bo tin famianan den tristesa y anto esaki ta algo cu bo ta bisa no por sigui asina. Di parti di nos, nos kier a manda palabra di profundo condolencia na famia di e fayecidonan. Esei ta pues palabranan di Liliana Rasmijn riba loke tabata loke tabata ta e e accidente fatal cu a ranca bida di dos persona y nan a detene un chofer, un persona femenino. Liliana a bisa mi den dia cu nan a detene na altura di na altura di Bushiri. Einan ta kaminda nan a detené i konfiská e outo tambe. Nos ta manda palabranan di hopi forsa na e famianan di e víktimanan aki ku a pèrdè nan bida i ku nan alma deskansá. Mas despues nos a buska mas informashon pa asina haya sa si e persona ku a dal e persona e dos personanan aki kore bai kiko ta e motibu ku el a bai si tabata bebí òf el a spanta mi no sa pero lo ta bon pa outoridat despues duna un splikashon mientras tanto e persona ta detení el a hit and run i a bai laga dos persona sin bida atras bentá riba kaminda a mira riba retnan sosial ku e yu di un di e personanan aki, segun yu di señora, a expresa su mes fuertemente riba retnan social. El a hasta, bon, segun mi a bisa mi el a delete, pero segun mi nos a nos a download tambe y nan a nan a drecha e video. Pero nan a drecha, pasobra mi a pidi nan hasi un fabor. Anyhow. Pasobra el a hasi un expresion den, bon, den, den e video ta tin un, el a expresa un palabra mahos, pero esei no se keda di kite. Ok, ban wak anto. Ban scucha e yu di e señora despues cu su mama a wordo ranca y tambe e pareha di su mama. E, el a expresa su mes riba rednan social y di e forma aki el a expresa Kon rabiá e ta pa loke tuma lugar riba kaminda, kaminda un outo a dal su hendenan i bai laga nan atras bentá. Mi ta den shock ainda, Aruba, mi ta den shock ainda. Un yi Nan a pasa ranka mi mama, a pasa ranka mi mama su kasá. E koke destruí mi por kompleto, ba destruí mi famia. Mi mama kier a biba, mi mama tabata malu ayera. Mi mama bai dòkter ayera. Aki dos siman mi tabata di bai bia ku mi mama, ma e ticket tirá. Mi mama tabata kanando bai na su outo, saliendo fo'i Seaport. Un yu di puta, kasi sigur burachi, a pasa dal nan i bai laga nan. Pero e koki no ta keda asina. E koki no ta keda asina pasobra mi ta fadá di e situashon ki kaba na Aruba. Nè mi ta bai hasi mi mama proud. M'a kita fo'i kaya par di aña. Mi tin un baby chikito, nos ta bibando den famia. Ma kabi habri mi lugá. Mi ta bayendo vakansi ku mi mama. Pon yu puta burachi ta bin ranka nan, laga nan tira maneta dos kachónan ta dilanti Seaport. Ami no ta. Nos a pidi nos disculpa pa e palabra cu a sali, foi trempan. M'a pidi mi coleganan, e nan a bisa mi nan a hacié, pero tog m'a ripara cu nan no a haci loke m'a bisa nan foi trempan pa elimina e palabranan malo for di den e declaracion aki, e expresion di e persona aki cu ta den su dolor e momento ey. Mi ta pidi mi disculpa na e nos hendenan cu pa loke ta e palabra malo cu a sali den aire, cu no ta corecto pa nos trece den aire. Nos disculpa. A pidi nan fetran pan poko, nan a bisa mi ku nan a kit'é, pero wanneer bo me por mira Aruba, aki den tambe nan no ta skucha. Ke men a pidi nan pa eliminá e palabra malu i nan no hasié. Nan a bisa nan hasié, esei ta e video ku nan a hasi i e palabra malu a keda tòg. Ke men nos laat nos ta bai atendé ku nan riba esei. Esei ta pues e situashon, un situashon fastioso di loke tabata e aksidente ku a tuma lugar. Ta tin Un otro caso tambe cu a capta nos atencion, pero prome cu bay n'esey, nos kier a bisa bo tambe cu djasabra, djasabra si, djasabra dia tres di januari, Merca a drenta Venezuela. Militarnan Mericano a drenta Venezuela y a consecuencia esey, manera bo mes por mira, foi trempan caba, banda di marduga, despues un or, dos or, Ya nos a cuminsa mira e nos a cuminsa mira riba rednan social, telefon a cuminsa ring, telefon ta zona, tur hende a lanta. Aruba tabata lanta cu excepcion di Evelyn, pasobra ocho ora el a lanta, el a wak cu ta tin un cos a pasa Venezuela, el a core pa haci fanfaria pa bay yama reunion na parlamento, un payaso. Pero esnan cu si A haya yamada, ami mes, hende a yama mi trempan, nan a lanta mi, bisa mi, ey, tin problema na Venezuela. Merca drenta. Y mester bisa cu nan a bay pa loke nan a bay busca. Nan a bay pa Nicolas Maduro y nan a bay cune y tambe su casa. Mi a comprende cu caminda ke ta ta, tin hende ke a muri, pasobra ta tin intercambio, pero mi no a tende si cu ningun mericano a fayece. Ningun mericano. Na Kaminda ku e na su residensia ta tin seguridat i einan tin hende ku a fayesé i tambe kaminda nan a manda e bòm tambe tin nan a manda bòm ariba aeropuerto etsetera basenan militar ku nan tin enanan kousando daño i pa kibra nan pia mesora pa evitá ku nan por mientras ku nan ta rebentá e lugá nan ta desviá atenshon. I nan ta drenta e kas i asina tin tur kos bou di kontrol. I nan a logra esaki eksitosamente, esta nan a logra pa bai ku Maduro i tambe su kasá, Silita. Anto, manera por ehèmpel kinan, bo por wak e imágennan aki ku nos a haya ayera tambe, nos por pone asta live, bo por skuch'é sonido, nos ta pone pa bo di nobo, skuch'é aki. Esaki ta ora ku a hasi e promé un dje un dje un dje atakenan. Anto bo sa no, despues bo por mira tambe kon e kas a keda. Den dia nan a graba e kas aki. Esaki ta e kas un dje un dje kasnan ku a sufri daño a konsekuensia. Esaki ta loke a resta di e kas. Kon e bòmba a rebentá Den área ei kaminda ku hende aki a hasi e atake i e kas a keda tur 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 destruí. Akinan vlur a lanta, bentananan a kibra, kamente un desastre kompleto a tuma lugar na na den e atake ku a wòrdu hasí ku a laga hopi daño atras Na momento cu Venezuela a Merca a drenta esaki ta despecha atake den dia kinan bo wak tankinan di guera segun mi nan a tira riba un di e avionnan un di e helicopternan pero bo por a mira di biaha cu nan a responde y a rebenta e lugar esnan cu a tira nan a bombardea nan y tin mortonan a cay tambe eynan na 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 e basenan militar cu tabata tin. Ke men ta un desaster esaki tabata. Esaki ta un dje aeropuertonan caminda e atake a tuma lugar y cu a laga hopi daño tambe atras, pero nan a logra loke nan tabata buscando. Mientras tanto na Venezuela nan ta pidiendo e liberacion tanto di Nicolas Maduro como tambe di Silita, cu ta e casa di Nicolas Maduro. Mi sa si nan a drumi hunto den cel, pero pero si ta caso cu awor aki awe esaki ta ora cu nan a trece den, hasta ingles ta papia, pasobra ora cu nan a bahe pa hibe paden, el a bisa nan Happy New Year! Happy New Good night, good night, Happy New Year. Cu tempo el a siña ingles basta lihe y na Venezuela m'a ripara cu esnan cu ta su aliadonan, cu ta su hendenan, Diosdado Cabello, Padrino Lopez, Vladimir, si, y tur eseinan, nan tur ta ketu bay na mando. Ate ki ora ta baha fo'i di e vehiculo. New Year. Bienvenido. Good night, good night. Good night, Cecilia. Esaki ta awe? Good night, good night, happy new year. Happy new year. Pero esei ta e situacion ora cu el a yega y awe, awe el a cuminsa topa e prome e personanan cu pa loke ta corte etc. Nan ta cuminsa haci e prome proceso legal pa cu su presencia na Merca despues di cu nan a detene. Y esaki tabata e momento cu nan a hiba Nicolas Maduro a tei nan, bo ta mira imagennan aki ora cu el a yega na un di e areanan cu el a bay worde presenta den corte, den corte. Esaki ta ora cu nan a caba cu yega cune y bo ta wak e ta bon. E casa tambe no, e casa tambe ta patras tur dos. Esaki ta nan yega, esaki ta awe na na New York, bo ta mira autoridad bon arma a bay a bay buska buska kompañá e koleganan ku a baha for di e helikòpter ku Nicolas Maduro. Esaki tabata awe un ratu pasá mas trempan ke men e movishonnan a kuminsá kaba aya na Merka pa loke ta Nicolas Maduro ku ta wòrdu presentá. Mi no sa di kiko nan ta sospechá e kasá. Mi ta kere den e proseso probablemente no ta chèns t'ei ku nan lo laga e kasá bai. Pero Nicolas tin ku bai duna kuenta riba loke nan ta a sospech'é òf akus'é di dje. Esta nan ta narkotráfiko. Pero Godfrey ta huntu ku nos pasobra Hulanda tambe ta bezig den momentonan aki ariba sierto desaroyonan rònt di e asuntu aki pasobra Hulanda ta leu, ta na Europa, pero Hulanda tin su partnernan igual aki cerca di Venezuela. Esta Aruba, Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten, tur esakinan ta islanan ku ku ta pertenesé na Hulanda i nan ta esnan ku tin ku garantisa tambe seguridat di e pueblonan aki. Pero Godfried, felis merdia. Felis merdia. Danki tambe pa duna mi espasio pa por kompartí informashonnan ku mi a suministrá i enkasá último oranan tambe pa tur esnan ku ta mira nos via di e plataforma aki. Echo ta ku mi mester partisipá ku señor Ruben Brekelmans, kende ta Minister di Defensa di di Hulanda i Defensa no ta di nos, di nos islanan pero ta di Hulanda meskos ku asuntunan di eksterior. El a hasi acte de presence, el a touch down kaba aki na aeropuerto. Mi ta tin kontakto ku e luitenant kende ta bosero di milisia hulandes akinan na den e area di Karibe aki. El a konfirma esaki i e minister di defensa ta na e momentonan aki na Aruba. L'e hasi bishita na e dependensia na e kazerne di Marina na Savaneta pa e na hasi inspekshonnan nesesario. Manera nos a bisa, e ta bini riba un biahe di trabou. Den e komunikado ta ser bisa ku ta un biahe regular, pero nos tin nos pensamentunan riba esaki, esei nos a informá via media sosial tambe ku nos informashon for di Hulanda ku esaki ta un sort di inspekshon pa wak ku tur kos tabata en sin. I el a yega nèt despues di e Invashon ku Merka a tuma, e intenshon tabata ta ku e planning tabata ta ku probablemente lo mester a yega promé ku esei, pero ya no ta nada, e ta aki nan e ta tuma nota tambe pa e por riba e mensahe i preokupashon di nos paisnan akinan den e parti di Karibe tambe pa Hulanda. Dikon ta bon ku e ta akinan Speed i tur esnan ku ta sigui nos ta pasobra mi a kaba di risibí informashon promé ku mi a drenta den aire ki informashon aki ku Algun rato pasá, un dies minuut, diesinco minuut pasá, for di Den Haag nan ta informá ku pa dia ocho awor, òf pa, sorry, pa djabièrnè bedinero lo bai tin un bijzonder Koninkrijk Ministerraad. Kaminda ministernan plenipotensiario di paisnan di Reino lo ta presente huntu ku gabinete kompleto Hulandes pa einanen nan papia riba e tópiko i e tópiko aki ta preokupashon ku tini pa e ultimo desaroyonan den e parti di hemisferio aki pa loke ta regardá nos islanan di Reino i ki ta e partisipashon di Reino di Hulanda anto mihó dicho i kiko ta e gobièrnu di Hulanda pa kontribuí pa garantisá siguridat pasobra personanan. konosí ku konosé materia aki di defensa, generalnan buiten dienst pero otronan tambe ku tin konosementu di materia nos por a skucha nan tur e dianan aki ta papia prinsipalmente na Radio Eén na Hulanda, bo por a skucha nan online tambe i ta manifestá no solamente e preokupashon di e invashon ku tabata tini ku mester bisa nos a sinti masha tiki efekto di dje pero kiko ta e naweenan. Kiko por kontinuá? Abo bisa spit algun ratu, bo menshoná algun nòmber di Losado, bo menshoná nòmber di otronan ku ta e generalnan man drechi i man robes por bisa di Nicolas Maduro, esakinan ta en sitio ainda, nan no a retirá. Bo no sa ku por bini un atrobe un guera sivil entre nan mes, bo no sa kon e desaroyo aki ta i bo no sa tampoko ku dado momento Otronan di e régimen di Maduro lo por hui i bini komo imigrante refugiado riba nos islanan. Pa esei ya kaba Kustwacht den un rapòrt òf den e dokumento pa loke ta un plan di 2026 hasi menshon ku lo mester bai tene mas plaka i mas material disponibel pa por kontrolá nos kostanan riba e sekundèra efèkt aki. i kontrol'é di forma hermétiko. Pasobra ora bo haña bo ku e aliadonan di un Nicolás Maduro por subi riba nos suela akinan di forma ilegal, nan ta otro for di refugiadonan ku nos haña te na e momento aki riba nos isla, pasobra nan ku nan mente mirando ku tin un fòl na Kòrsou, mirando ku señora Machado a pasa via di Kòrsou, mirando ku nos islanan tambe por ta partísipe den operashonnan i a duna yudansa tòg por bisa na e milisia di Southcom merikano kombiná ku nos Hulanda tambe i Fransha i Inglatera ku nan por bini ku nan karakter nan sintimentu di revancha. Esei ta kosnan ku nos mester alerta p'e. Esei tambe ta un di e puntonan ku lo hiba den e Rijksministerraad, Bijzonder Rijksministerraad, unu ekstraordinario djabièrnè awor nos tini entendí. Pero tambe pa por papia riba e situacion economico, secundario economico cu lo por tin consecuencia tambe pa nos si mester bisa mester bini mas conflicto y mas problema y mas complicidad rondó di henter e capitulo aki di Venezuela mirando cu mester bisa Señor Trump, segun documento di dia 25 di november, pa loke ta papia e strategia di seguridad nacional di Merca, el a pone den dje cu e parti di hemisferio aki y sigur nos islanan den Caribe ta un di e frontlinenan of de frontline pa calke invasion cu ta tini. Hopi hende no a paga tinu riba esaki y mi no sa cu e ministerionan responsabel den Reino y riba nos islanan a tuma nota dje documento aki cual nos haña recientemente, pero Mi ta kere ku e tas aki lo ta konosí pa esnan kompetente. Apesar di e Rijksministerraad aki, lo bai tini tambe un debate. Ta asina ku na Hulanda nan ta hopi pero hopi preokupá den Tweede Kamer, den Staten di Hulanda por bisa pa loke ta e desaroyonan aki. I ta p'esei señor Don Seder, kende ta un Surnameo pero ku tin hopi empatia pa nos islanan, kaminda e tin kontakto ku nos hendenan Antiano Rubiano, e ta di partido Christenunie ayanan na Hulanda, a pidi pa bini bek for di resesion. Resesi ku nan ta den, nan ta di reses de vakansi ku nan tin, menos konosé ki nan tambe, meskos ku e señora Convent ku Mike Eman, nos minister presidente, a auspisiá último aki pa duna informashon i ora e miembronan di Staten, e frakshon, e lidernan di frakshon a bolbe bek, asina esaki lo bai ta dia ocho awor benidero, kaminda mayoria den Tweede Kamer Solamente Wilders a haña, mi muestra manera semper bai sweet, Wilders a haña ku e bombardamento di Trump tabata na su lugá, no tin ningun problema ku esei, pero otronan ta preokupá i nan ta pidi e komishon, e komishon aki di fiho di asuntunan di Reino huntu ku e komishon fiho ku asuntunan di asuntunan eksterior a pidi pa e minister señor Van der Weel bini bin duna kuenta i rason. E ta atendé ku asuntunan di eksterior i tambe lo ta ei presente señor Van Marum kende ta sekretario di estado pa asuntunan di Reino. Pues e preokupashon pa loke ta e naweenan di e invashon aki pero ku atrobe e vlamnan aki di loke ta pasando na Venezuela por lanta kabes i pa por tinel e bou di kontrol anto wak kon di forma agudo i rápido por evitá dañonan ku por wòrdu realisá riba nos paisnan i riba nos teritorio, den nos awanan teritorial. Esaki ta e dos reunionnan ku lo bai wòrdu riba Rijksministerraad na Hulanda, unu di extraordinario i tambe e debate ku lo bai tini den Tweede Kamer pidi pa Tom, señor Don Seder. Pa loke ta otro informacionnan di Hulanda, mi kier bisa cu awe na Hulanda a lanta cu hopi problema pa loke ta trafico na Hulanda, transporte publico, treinnan cu no ta core sigur den ciudadnan grandi manera Amsterdam, Utrecht, problema por yega Schiphol, pero tambe e buelonan cu lo mester a sali for di Schiphol pa bay diferente destinacionnan internacional pafó di continente Europeo pasobra e seis pistanan di aterisahe no por a wòrdu usá ta te despues di dos or ora lokal na Hulanda por hasi uso di esakinan debí na sneu ku a kai masalmente aya na Hulanda. Hopi ta e vuelonan ku tabata ta den holding ku dado momento no por a touchdown na Schiphol i a desviá nan pa Düsseldorf i otro avionnan mas chikitu ku tabata yegando Schiphol a desviá nan pa Eindhoven kaminda tin ménos eis. E situashon ta unu bastante ferfelu i nos por konta tambe ku si buelonan ta yega lat atrobe por haña bo kongestionamentu riba nos islanan pa loke ta e buelonan Mid-Atlantiko ku ta bini for di Hulanda. Speed. E men situashon ta keda kayente aki banda mientras tanto ku tur kos ta moviendo den e na Merka aworaki tur hende ta bezig i Hulanda tambe ta tene su reunionnan pasobra nan sa ku nos ta aki banda. Si nan sa ku nos ta aki banda i e punto ta ku tin biaha bo ta papia ku nan ta bisa bo sa kiko nos ta aliviá ku dado momento Merka a baha i den un blitzkrieg manera mi a bisa un bliksem un bliksem aanval eigenlijk nan a kohe Maduro bai kuné pasobra cia tabata tei kaba e sil komandonan ta tei Delta tabata tei kaba tabata ta pa yega ku e señor Maduro manera bo a bisa kaba ta kuarenta Persona ku ta vigil'é ma komprondé nan a mata i den nan di forma remarkabel por bisa 32 di nan tabata personanan di nashonalidat kubano manera Merka a duna di konosé. I e pregunta ta kon bini e generalnan di dje e almirantenan no a wòrdu detené den e kaso ki ta pregunta ku hende ta hasi pero di otro banda bo por pensa tambe ku Merka e strategia ku el a usa ta di a interpretá, di a kenmerk señor Nicolás Maduro komo kabesante di un kartel di droga i e ora ei ta e so bo ta tin mester i su señora i manera bo ta bisa e señora tambe ta wòrdu persiguí i probablemente e señora ta wòrdu persiguí pa kómplise den e kaso akinan. Ta un kargo hopi grandi ku tini binti te 30 aña di prison si bo ta cómplice di un baron di cartel di droga. Pero m'a comprende tambe di personanan cu mi a ta tin contacto cu mi a conoce con e sistema hudicial mericano ta funciona, ta ki señor aki firma un documento speed anto pa yuda condena su casá, bisa cu e ta tuma distancia di esey, anto bisa cu el a mira esaki, mira esaya, un documento cu calke fiscal mes na Merca ta traha pa bo firma, ki men ta teken bij het bij het kruis, Anto e ora e señor aki lo por haña su libertad, anto e ora e ta sigui e proceso riba Maduro so. Pero con e situacion lo bay continua na Venezuela, esey tambe ta loke cu parlamento Hulandes ke sa. Y nos no sa cu nos ta haña contesta si esey ka Trump of si e ka señora Rodriguez cu awor aki Testa Trump a akreditá i ke rekonosele òf a rekonosele komo e opvolger esun ku ta sigui Maduro n'e momentonan aki. Echo ta ku e situashon pa paisnan europeo ku gusta nan struktura polítiko i sigur Hulanda nan ke sa klaridat. I p'esei e dos debatenan aki i e Rijksministerraad ta e unu ekstraordinario, ekstraordinario, i despues e debate otro den Tweede Kamer. Smit. Nos ta keda pendiente pa e desaroyonan aki. E ta interesante pasobra ta algo ku ta hopi serka di nos den momentonan aki kono ku ta pasando. Pero mientras tanto nos ta bai un rato pa Gloria pasobra Ala del Lorbe ya kaba ta presente pasobra nan ta bezig ta bai saka premio i nos amigunan di Gloria ta kla pa splika Aruba ki tur tin kon aña habri na Gloria. Bon aña Speed, bon aña na tur usuarionan di 24 ora y esnan di Enfoke. Nos ta akinan pasobra nos tin un bon noticia, nos tin un ganador cu lo bay cu un crucero cu cuatro persona. E ta un ganador pero cuatro persona por bay loke ta trata e premio aki. Nos tin Julio cu ta duna nos mas informacion. Sigur cu si, bon tardi, bon tardi Alaf. Bon aña un biaha mas y si, manera ta conoci nos a cuminsa cu e campaña di e fin di aña ya. For di djes tres di novèmber i el a terminá dia 31 di desèmber i awe ya. Awe ta e dia pa saka e felis ganador òf ganadora. Ma tende kuantu partisipante a partisipá e tremendo kampaña di fin di aña aki? Bo sa, kinan nos por wak ku tin 29 mil. tickets, pero mi tin ku bisa ku ku kada kompra di 25 florin e persona ta haya un ticket, dus si e persona gasta 50 e ta haya dos, dus esaki no ta eigenlijk total di e persona, pero si nos por tin un idea mas o menos kuantu persona hasi kompra durante fin di aña i durante e kampaña aki. E persona no ta saliendo for di Aruba o lo tin ku biaha otro pais? No, e krusero ta sali for di Miami. Pero e buelo pa Miami y tur e gastonan di crucero tur cos ta inclui den e premio aki. Dus nos ta bay p'e? Sí, sí. Ban cune. Ok, Aruba nos ta bay saca e ganador of ganadora di e tremendo crucero aki. Un tremendo campaña dor di Gloria. Sí, sí. Sigur cu sí. Nos por dale di biaha. Dale start. Spin. Nos ta wak akinan. Nos ta bay saca un ganador of ganadora y despues tin e tres suplentenan cu si acaso. E ganador no presenta. Julio Quijada. Nos pone e view all winners. E nan nos ta wak Julio Quijada, Gloria App. E ticket number ta 17114. Y nos tin e tres substitutenan cu si acaso Julio Quijada no presenta of no contesta. Nos tin e prome cu ta Jurisa Arends, despues Pirangeli Wever y final Miriam Feng. Pero prome nos ta contact naturalmente prome ganador y despues nos ta baha te ora cu tin e ganador presenta pa reclama su premio. Ora di reclama premio, na unda nan tin cu contact o boso mes ta contact nan? No, nos mes ta bay contact, nos mes ta tuma contacto cu nan y asina ki e por pasa e ora pa reclama su premio. Nos tin cu bisa si cu kinanan nos ta djis haci e parti oficial di entrega, pero ya e parti di e papeleo cu ID cu paspoort tur esey nos ta haci el mes cu Maduro Travel cu ta e proveedor di e e krus aki. Otro kos, kiko ta e siguiente kampaña ku lo bai tin di parti Gloria? Sigur ku si, awoki nos ta den temporada di karnaval, dus keda pendiente pa diferente promoshonnan i kampañanan pa e temporada aki di karnaval. Tambe nos tin Dia Betico i mas. E aña ta nobo ke men tin hopi kampañanan ku ta bini na kaminda. Un bia mas e ganador ta? E ganador ta Julio Quijada ku a hasi uso di su Gloria app. E tin e ticket number 17114. Mi ta menshoná ticket pasobra kada persona i kada kompra ta un ticket individual. Entonces esaki ta spesífikamente pa Julio Quejada ku a usa su Gloria app i ta e felis ganador di un Disney Cruise pa kuater persona. Kiko tin special di parti Gloria den dianan aki? Well, den dianan aki manera nos sa food court tin diferente promoshonnan ku ta diferente itemsnan riba e menu ku ta wòrdu ofresí speshalmente pa e temporada di karnaval. Nos tin tur e promonan, nos tin Ya, movies tambe ku tin pelikulanan ku ta sali fin di aña, fin di siman den riba djaweps. I aktualmente nos tin SpongeBob ku ta hopi atendí i tambe Avatar ku ta going on ora aki. Sí, sí, aktualmente, korekto. I ya, tur djaweps manera mi a menshoná tin pelikula nobo ku ta sali, dus pendiente riba social media pa tur e promonan, promoshon, pelikula nobo i tur lokual ku tin ku ta enserá Gloria mes. Bon Speed, nos ta keda pendiente pa e promocionnan di Gloria, hopi premio, hopi regalo, hopi cuminda, tur cos tin pareo aki na Gloria. Asina ta di parti boso amigo servidor Eduard Delorbe a raporta pa bo y nos tin nos amigo Isaac Lamisiat kende a ta tras di camera. Adelante Enfoke. Danki colega Ala Delorbe for di Gloria. Gloria a habri contento pasobra nan a saca premio y E persona Julio Quijada, Julio Quijada, mi ta Julio Quijada Junior, um, lo a gana. E, e, e grandi, pero... Nos conoce abuelo. Sí, pero es como... Mediador di gobierno. Joven was así. Sí. Pero con tal cu den e caso aki por... Segun um, su yu tabata polis, toch? Mi no acorda. Mi no acorda. Biba den mi caya. Pero Sa el a, cu nieto lo ta. el a gana e premio. Julio Quijada a gana un premio na di un cruz. Um, y Famia. famia completo, ruman. Que men kla bo ta. Kla bo ta. Contento pa bo. Y si bo mi buske, ruman, tin otro para y na me den liña. Yan bai lihe. Pa bai con e, que men wa bo reacciona ora cu nan. Esai ta pues premio nan di Gloria. Gloria ta on. Aruba, eh, Den fin di siman tambe ta tin un situacion caminda cu prome instante nos tabata tey y nos a saca e noticia mesora tambe riba plataforma di 24 ora cu un turista cay fo'i piso halto na un hotel riba high rise, high rise hotel y el a fayece y naturalmente ora ku, no asei no, ora ku a kuminsá hasi investigashon di mes e bou na investigashon ta kuminsá i e no a bula for di balkon di su kamber. El a bula for di un piso 12, aparentemente el a bai nan mas ariba di hotel y dje nan el a E bula. mesa den kamber na piso dos, ke men abou. Ok, e ta piso dos, enton y nan el a el a el a bai ariba, el a y bula y mata su kurpa. Pero despues ku nan a bai den su kamber, nan a bin topa un situashon, bo ta kere nan a bai wak kiko tin den su kamber, su ID, tur e konan ei, y a bin topa un situashon penoso. Nan a topa ku un hende, un otro persona ku no ta duna señal di bida. Y einan e investigacion a bira mas grandi ainda. Y despues a mi sali afo tambe cu e lo a yama su agent y avisa. E tin dos dia den hotel. Mi no sa si el a yega Aruba dos dia prome of e dos dianan ey. Pero e sigur ta, tur esey mester worde investiga segun polis. E sigur ta cu el a drenta, e tin dos dia cu el a yega n'e hotel. Por ta tin mas dia na Aruba, por ta tin dos dia na Aruba. Y esey ta detayenan cu mester worde investiga. Pero no ta haci diferencia toch esey pasobra ya cu pero el a yama su agent si bisa nan cu e ta bay mata e comete e acto aki, mata y despues comete suicidio. Kimen el a geef door na su agent. Pero no naturalmente no por haci nada mas pasobra ya el a comete e acto caba. Awel. Nos a tei, nos a hasi promé reportahe, despues a resultá ku el a el a el a a bin topa ku e sorpresanan desagradabel den kambio ku el a mata e señora tambe. I nos a logra tambe un deklarashon di Liliana Rasmijn ku ta e bosero di polis ku no a sosegá wikènt ku a pasa aki. I den kombersashon kuné E ta konta mas o ménos kiko ta loke a sosodé, kiko ta loke a keda konstatá. Den oranan di mas o ménos di oranan di mainta pa mas o ménos un ocho ora i kuarenta i kuater, sentral ta wòrdu informá ku un persona lo mester a kai for di balkon na un hotel, manda pa bisa na high rise na Sint Regis, i na unda ku e ta mustra ku e no ta duna señal di bida. Ta asina ku di inmediatamente ta manda polis i tambe ambulans na e sitio i na e sitio polis ta yega einan i tambe komo ambulans i en bèrdat nan ta bin topa ku un hende hòmber turista nashonalidat merikano na unda ku en bèrdat el a no ta duna señal di bida i na unda ku ambulans no por hasi nada mas p'el. Sorry, investigashonnan a kuminsá i na unda ku departamento di reshèrshe a presentá, dòkter forensiko, polis tékniko i tambe departamento di slachtofferhulp i na unda ku mirando e investigashon hasí e momento ei ta tur kos ta indiká ku e persona aki, e turista, lo mester a bai a bula for di e piso mas haltu di e hotel i asina a bin na fayesé. Ta asina ku ora e investigashon a kuminsá i di nos parti nos por bisa nos no por duna mucho datos mas pasobra te ku awoki reshershe ta investigando pa por bin saka na afó di ki manera, kiko ta e motibu na unda e señora a fayesé. Ta un kaso hopi lamentable pero nos no por bisa ku eksaktitut. E parti di e kasá, pasobra nos a bai pa uno ku nonda e persona, e promé informe ta bisa ku e lo a kai for di balkon i nonda ku ta resultá ku no, ku e persona aki a bai na e último piso i na unda ku e piso mas altu i nonda ku el a bula i asina a pone final na su bida. Keme no ta no ta e no a bula for di balkon di su kamber bo sa kere? No, nada no ta indiká esei, di su kamber no, e ta e piso mas haltu. Desde esei nos por duna, manera mi a bisa kaba, Tin hopi spekulashon, tin hopi kosnan, pero di nos banda nos mester warda e tim investigativo keda kla pa asina informashon por wòrdu saká korektamente pa e pueblo di Aruba. Señora, ki dia e persona ke yega Aruba? Ta ku dos dia pasá el a yega. Esei tampoko no ta sigur ainda pasobra na el a yega na e hotel, pero nos no sa ki dia el a yega na Aruba. Dos dia pasá el a yega hotel. Korektamente, pero nos no sa si e tabata promé kaba nan tabata promé na Aruba. Dus Nos no sa e detayesnan ainda ta parti di e proseso di e investigashon. Como bisa bo mester sluit af diferente senarionan pa nos por yega na e bèrdat e ora. Te ora ki por bisa ku ta tin arma usá? Mi no por bisa esei pasobra te esei mi a papia ku hefe di departamento di reshershe e no a wòrdu informá e parti ei ainda. Dus ku tin arma no mi por bisa te awoki no. Esei ta Liliana Rasmijn, vocero di Cuerpo Policial Aruba den un entrevista despues di e incidente na e hotel en cuestion. Un caso cu a di berdad a shock e comunidad di Aruba, a shock e industria completo di turismo. Pasobra no ta algo cu ami ta cora y pasa den e sector di turismo. Ta kòrda si ku tres aña pasá òf dos aña pasá en todo kaso na aña 23 si mi ta ekiboká tabatin un kaso kaminda ku un hòmber a a a a asesiná su pareha i despues a bai pone un fin na su bida e mes. Pero ku a sosodé den hotèl òf den sektor turístiko ku turista nos no ta kòrda. I ta un kaso ku a shòk e hotèl a kabi habri no muchu tempu pasá i e trahadónan mes bo tin dos situashon, bo tin e trahadónan ku a keda den trouma i bo tin e huéspetnan. I bo tin ku bai dil ku famia di e dos difuntonan. Pasobra tur dos tin famia separá. Si nan ta kasá òf pareha pero e señora tin su famia, e hòmber tin su famia i komo hotèl bo tin bai dil ku tur. Pero e hotèl tin ku dil ku su trahadónan tambe ku a haña nan i ku otro huéspetnan. Maginá bo keda den un hotèl i diri ku bo kasá, ku bo yu, sintá banda di pisina i bum un hòmber ta kai abou muri banda di pisina dilanti bo yu. Abo tin ku presensiá esei, e ta daña ful ful bo fakansi. E último ku bo tin keda kòrda di Aruba ta esei. I e no ta placentero, e no ta algo ku, danki Dios, mester menciona ta un caso isolá, ta un caso ku ta sosodé tur dia òf ku ta sosodé ku frekuensia, pero ta un caso hopi lamentabel, un caso ku ta kousa hopi duna hopi manda bo den shòk ku algo asina por òf ta sosodé. Algun tempu atras tambe nos a kòrda un kaso di un trahadó ku a kometé suisidio asina aki. Ta kasonan ku ta shòk e komunidat aki, pero ta mustra un realidat ku tin algu pasando. Nos no konosé historia di e meneer aki òf di e pareha, si nan tabatin problema, si ta algu ku el a plania, pero si ta si ta manera ke ta mustra ke tin dos dia na Aruba i ya bo ta mata bo pareha i tira i despues komete suisidio bo mes, e por ta un indikashon ku el a bin Aruba pa hasi esei. Pues ku ta met voorbedachte raden. Pero bo no sa. Investigashon tin ku tuma lugar, manera ku señora Liliana Rasmijn a splika, e team investigativo di polis lo mester bai i bo tin ku bai investigá a base di papia ku personanan di e konosí di e señora, personanan konosí di e hòmber, pa skucha di nan banda, por ta nan ta konta bo si nan tin problema òf e hòmber a bisa otro hende. Nos tin informashon ku e hòmber lo a yama un agent na Merka i bisa ku mi a kabi mata e señora i awor mi ta bai mata mi mes. Ora bo ta papia di agent mi no sa si e persona aki ta un artista of un deportista of e tin un funshon ke men ta kono ku polis awoki tin ku bai investigá pa asina por tin un mihó bista di kiko a sosodé aki, dikon el a sosodé i kisas tambe mira kon nos por evitá e tipo di kasonan aki. Un fin di siman hopi pisá pa Aruba, nos a kabi habri un aña nobo i ya kaba nos tin kuater morto. Nos tin dos persona ku a muri, un asesinato, e otro suisidio. Apenas aña habri i awe mardugá, ayera nochi lat awe mardugá, dos persona ta pèrdè nan bida dor di un hit and run. Si bo mira e resumen di aña pasá ku bo a manda bo wòri Ender, bo ta mira ku aña pasá Aruba konosé dies kaso di morto den tráfiko. Dies kaso i si bo mira e e e kon e situashon ta di e otro añanan bo ta bai ripará ku por ehèmpel na aña 2016 Aruba konosé dies kaso di morto den tráfiko, na aña 2017 Aruba konosé apenas dos, aña 2018 atrobe nos a yega dies, na Aña 2019, ocho morto den tráfiko. Na aña 2020, seis morto den tráfiko. Na aña 2021, nos a tin shete. Na aña 2022, nos a konosé diestres. Na aña 2023, nos a konosé ocho. I na aña 2024 atrobe diestres morto den tráfiko. Na aña 2025, aña pasá, nos a sera ku dies morto den tráfiko i awoki aña ta habri riba e Prome dianan kaba nos ta konta ku dos morto den tráfiko. Nos ta keda pendiente pa polis pa konfirmá un ke otro relashoná ku e desgrasia ku a tuma lugar ayer anochi, awe mardugá i si ta tin detenshon, nan ta papia ku tin detenshon, ken e persona ta? Esei mayoria hende kier sa. Tin speculashon pero nos no por papia nada ainda tanten cu polis no duna un statement oficial di kende ta e persona cu ta e sospechoso. Bo ta mira e auto si mas o menos un hende a film'é y bo ta wak e ta core manera roekeloos core duro tambe. Esaki ta net despues cu el a cabi dal dos hende mata y kico ta pone bo pensa cu na aña binti 26 dilanti un hotel bo por dal dos hende mata i bo ta kore bai. I bo ta pensa tambe ku bo ta skapa, ku nan ta bai esekuta bo. Mi kere tin kamera tur kaminda e banda. Anto, mi a komprende ku e outo tin tur su dokumento na òrdu, e persona tambe no tin motibu pa kore. So el a kore bai, el a bai seka su tata, el a bai bis'é ku el a kabi dal dos, el a dal algu, e no sa kiko ta. I a resulta ku ta dos hende el a dal i e tabata den un situashon e momento ei. E ta tin un problema. Anto, ya, e koña a pasa. E no mester a pasa nunka. I, i si el a para, lo no tin problema tampoko. Pero dor ku el a kore, e situashon a bira un tiki fastioso i awor aki e ta, e ta será i nan ta bezig si ku abogado etsetera pa atendé ku e situashon parti legal ariba loke a sosodé. E ta un doló grandi, e ta un doló naturalmente, bo mira un ekspreshon mas pas'é tambe di e yu. Riba rednan sosial e ta e ta un yu den doló su mama wòrdu ranká i i persona ku ta biba ku e mama tambe lógikamente un situashon asina aki e ta e ta e ta doló e ta hopi doló i e famianan di e e dama ku a dal e persona ku outo tambe ta preokupá ku e situashon pasobra nan mes a bis'é pa kiba kore bo mester a para. Bo no mester a kore, bo dokumento di outo ku ta na òrdu. Pero e ta tin un motibu pakiko el a, el a, el a, el a, e ta, e ta den, e ta den un situashon e momento ei, den un problema, p'esei el a, el a, el a, e momento ei tabata manera, mi no sa. E tin ku bai splika, mi ta kere awor ke kaba nan lo interog'é, e lo a splika kaba. I awor ke ta pendiente pa wak kiko ta bai pasa ku si nan ta bai tene of nan ta bai si awor ke e ta el a heta run ke men esei ta un dje peso mas pisa ke tin Patrick ba kousa un desgrasia ku dos morto i ba kore bai i logicamente su mesun mayornan no a aprecia esaki i el a el a el a bis'é tambe i ta nan mes segun mi a yama polis tambe pa bin na e kas pa atendé ku e situashon e momento ei. Pues esei ta loke a sosodé. E ta doló, hopi forsa na e famianan, e ta hopi doló pa loke a sosodé, pa pèrdè dos ser kerí den un den un anochi sin ku bo tabata spera. Miéntras ku e den e kaso aki e di otro banda e famianan di e chauffeur tambe ta preocupa y ta lamenta loke a sosode. No ta cuestion cu nan ta laba man ni nada, nan ta bay responsabilisa nan mes pa loke a sosode, pa ki situacion aki cu ta algo tristo, e ta tristo, e ta hopi mas dolor pa e famia cu a perde su ser keri, pero e ta dolor tambe pa e otro bandanan cu tambe a Tin bai deal ku e situashon. Deal ku e situashon. I, i Ta mucho mihó pa komo Sí, e ta, nan ta aseptá e, e, e eror i etcétera i naturalmente nan tin ku buska ayudanan legal tambe pa e, e, pa nan ser kerí ku a, a, a kousa aksident, a kousa aksident. Loke ta falta e no mester a kore, mester a para. I el a kore bai, el a bai stret serka su mayornan, spantá, i despues outoridat mes a bai einan na e adrès bai busk'é. Pasobra segun mi ta nan mi a yama pa bai busk'é, i lokual a sosodé tambe. Pero nos ta keda pendiente pa wak kon e kaso lo desaroyá, probablemente e lo wòrdu presentá dilanti fiskal, hues komisario, etsetera, nan lo atendé e situashon i e tin ku bai konta kiko a pasa ku el a kousa aksidente, den ki situashon e tabata den e momento ei i dikon el a kore bai. Tur e kone ta kone ku mester wòrdu aklariá den un deklarashon i e famia bisa ku nan lo asumí responsabilidat tambe pa loke tabata e susedido aki. E tin un mucha hòmber ku hopi rabiá, el a ekspresá su mes ku doló e momento ei, un par un rato despues hopi rabiá ku su rason, pero mi a komprendé ku el a delete E video. Mi a tende ku el a delete e video. Pero hopi hende a share kaba, download e i a share. Ban wak kiko ta bin pasa den e próksimo rato. Mi ta deseá e hóbennan aki ku a pèrdè su mama hopi hopi forsa den momentonan difísil aki. Pascal, nos ta bai kontinuá ku mas informe. E ta tin un kaso tambe un persona segun polis nan a manda auto ariba ariba nan a manda auto ariba polis motorisa un agente policial y despues esun cu tabata den auto sinta E pasahero. E pasahero a baha cu un arma di candela riba polis. Danki Dios no ta tin intercambio di di tiro y e persona despues a core bay. Den ke momento e polis por a saca su arma tira no. Por a tira. Gericht. Danki Dios e no a bay e no sucede asina e no a sucede asina ni di niun banda y nan a busca mesora e e e persona aki y nan a topa ke persona polisnan a bin mesora nan a Nan a buska tur kaminda, nan a top'é banda di RCA parse. I despues di nan, nan a haña arma tambe. Un arma aparentemente un kaliber bintidos. No kaliber pisá, pero e ta un arma mortal si tirá bo, bon tirá. I nos a papia ku Liliana tambe, Rasmijn, riba e susedido aki i el a duna nos e siguiente deklarashon. Si ta asina, biniendo riba e kaso ku bo a kabi bisa, ta bèrdat, despues di fakel semper e e unidat motorisá ta esun ku ta hasi su kontrolnan i na unda ku na final di e kontrol e kolega riba e motor ku e motorbrigade ta ripará un outo un tiki sospechoso na unda ku el a disidí di aserk'é i na unda pa e por kontrolá su papelnan tambe i ta hel ku e sorpresa ku e outo ta wòrdu mandá riba dje ku ta dal den e bròmer esei a pasa na Lauren Kosterstraat y na unda cu di biaha ora e ora el a meld e momento cu e auto a bin dal ariba djele y despues ta meld tambe cu e persona un persona den e auto ta sali y ta pone un arma ariba djele un arma di candela na unda cu di biaha e ta pidi versterking y na unda cu tur coleganan cu ta ta tey ariba caya y tambe den warda a sali bay. I na unda ku nan ku búskeda a kuminsá tuma lugar i nan a bin topa ku e gai aki na unda ku a detenele di bia, esei tabata na altura di RCA, i na unda ku a bai e over, nan a bai buska e arma pasobra e momento e no a haya e arma ariba e gai pasobra el a tir'é i el a kore bai, entonces el a tira e arma na banda pa mi sea spesífikamente i el a el a bai na pia, el a hui na pia i e otro auto a kohe ta un auto preto a bai den un otro direkshon. Su amigo bai lag'é. Korektamente. I na unda ku polis a yega el a pone man ariba dje i na unda a detenele di biaha bin kunele na wara di Shaba i na unda ku a kuminsá un búskeda pa e arma di kandela i a bin enkontrá e arma i e arma a wòrdu konfiská tambe. Dus e detayes ku nos a yega na e outo pretu esei sí mi no tini, esei mi mester dòbel chèk i lo mi por bisa boso despues. Pero esun ku a mester a richt e arma ariba e polis a wòrdu detení i e arma a wòrdu konfiská. Pero e ora e shofèr di outo tambe tin di duna kuenta pasobra e A manda auto riba polis. Korekto, el a manda e auto ariba e bròmer di polis. Anto esei tambe ta un intento e ta, anto e konan aki mi ta bisa ta e polis hasiendo su trabou, wak a un auto un tiki straño, un tiki sospechoso den un bario ku ta normalmente hopi ketu, e disidí di bo sa laga mi bai kontrolá e papel ya ku nan ta bezig kaba. Anto nunda e momento el a haña ku e sorpresa, nunda ku e auto ta mandá ariba djele, wòrdu mandá ariba dje, i na unda ku e persona den e auto ta sali, un persona den e auto ta sali i ta richt un arma riba djele. Señora, e polis tabata su so e momento ei, kon lihé bosnan a reakshoná? E tabata hopi lihé pasobra mi por bisa nos a kaba di fakel na unda ku ta tin un debriefing ki nan a wara semper despues di un aktividat, semper tin un debriefing na unda ku koleganan mane ku a skuch'el via link, koleganan a sali di biaha. Ke men ta den un kuestion di por lo menos un sinku minüt mi ta kere tur hende a yega rònt den e sirkulo i a kuminsá zowel e esnan di motor ku tabata hopi mas serka ku tabata na altura di Imelda ku no tabata muchu leu, Anto na unda ku nan a bini duna e asistensia i na unda tambe e polisnan na wara i ariba kaya a sali i bai duna sosten i kuminsá na buska e persona aki na na e dicho lugá menshoná. Señora, apart dje kaso aki ta tin kontrol general, e ta tin un resultado positivo, ta tin detenshon, a faya hende burachi na wil, na stuur tòg i ku tur e mensahe ku ta saliendo. I tambe ku e komportashon di e pueblo mes. Sí, ta asina ku pa loke ta e kontrolnan pa manehá bou di influensia, esei ta pasa despues semper di kada aktividat grandi, anto esaki tuma lugar na altura di Imelda Kleuterschool den den De La Sallestraat i na unda ku nos por bisa ta tin ocho detenshon pa manehá bou di influensia i si bo kompar'el ku aña pasá e tabata el a keda mesun kos, aña pasá tambe ta tin ocho. Dus nos por bisa nos ta keda hasi e mensahe, manda e mensahe maske bo ta wak. Ku hopi persona tin Un persona responsabel of nos amigo Didi of stel bo bar con nos tur tin mesun meta ta pa e chauffeur no ta bou di influencia manehando e auto. Esey pa nos ta importante, tur hende yega safe. Y bo ta wak cu e resultado a keda mescos. Tin hopi hende ta haci uso dje esey, tin hende ta hasta pidi hendenan sal di Uber bin busca nan, bay cu nan tambe, familiaresnan tur ta duna man. Ke mi e parti ey mi ta keda hopi contento. Loke nos ta proba yega na djele ta yega na cero, cu nos por bisa no ta tin niun hende bou di influencia tras di stuur. Esey pa nos ta conta. Y loke ta e fakel mes ariba su mes, nos por bisa el a bay hopi bon. Nos ta ta papia di un solo detencion so durante maske a haya aki aya basta contratiempo. Nos ta tin caminda cu el a e fakel worde para pa basta rato mirando cu ta tin gruponan, ta tin un grupo cu a haya problema cu sonido, nos nan cuminsa haci cambio di generator na altura di Banco di Caribe y haciendo e cambio tambe ta tuma tempo. pa switch over pa loke ta e trailer. Despues el a keda bai bon y na unda cu nos por bisa pa mas o menos cinco pa un e nos ta bisa e cabes di e parada, dus e dos auto di polis nan a yega na XTOW y e final completo tawata ta dos or y 41 ke men el a caba prome cu tres or. Maske e tawata stipula pa dos or el a caba. Esei ta informacionnan di Liliana Rasmijn ariba loke tabata e desaroyonan den fin di siman caminda Aruba a sende pa gara, tira su flower bed, sosega dia dos, ranka sali dia tres mesora subi kaya, plama muziek riba kareteranan e ruta di karnaval, keinta e ruta di karnaval ku e fakeloptocht. Hopi bon. Un detenshon. En ta malo no, Paskel? Nos a bai dilanti si, sa ta sero. Si? Ok, bon. Nos a bai ku un. Nos a bai. Pero ta ta un pa pa poseshon di arma, poseshon di droga segun mi, no ta ta un bringamento of algo. E bringamento a tuma lugar despues si diferente kaminda, pero hopi mucha yong. Osea esei Ah, pero esei ta fakel. El a bira manera un tiener parade di mi di mi manera di mir'é. Hopi mucha yong, hopi yong. Turista puntra mi, ey ta bai tin un parada. Mi di, tene ki. En un parada, ta un locura di muchanan yong cu ta subi caya. Y hopi di nan ta bebe. No tur, no, cu era bon. Pero e ta hoon. Bo no bay mira nada di pluma ke cone. Bo bisa nan, ta un shirt cu e shirt ke cone, ke men, esey ta. E ta nada wow, ke men, no pa bo bay mira como turista e parada, bo keda decepciona cu Aruba su parada mahos. No, e ta gewoon un Jump jump up. E ta, that's it. Pero, papiando di jump up, Ora bo ta ora bo ta jump, bo ta haya hamber tambe. Anto p'esei mes, Rocio Burgos ta seka nos awe di Taco Bell pa bisa bo ku awor aki ku tiki plaka bo por kome dushi na Taco Bell. Ko bai? Konta Patrick, konta Speed, bon tardi, bon siman i na tur boso televidente i oyentenan. Dus awe Taco Bell ta comparti un news cu ta hopi exciting pa habri aña, manera nos ta bisa habri aña bon. Bo sa duna un nomber special. E ta e ta un nomber special, e yama Taconomicos. Dus magina bo taco cu economico, esaki ta e Taconomico menu. Tur item ta bou di seis florin. Awo, tene na cuenta cu no ta pasobra nan ta bou di seis florin kier men cu no ta e no ta bay smak dushi, cu e no ta bay yena bo, cu e no ta bay ta e calidad cu nos ta cu nos sa di di Taco Bell. Dus den e Taconomicos menu nos por ofrece, nos ta ofrece tacos, nos ta ofrece flatbread, nos ta ofrece cheesy roll up, nos ta ofrece nacho griller, maxi melt y e limited time offer cu ta nos mini taco salad cu asina cu nos a post esaki riba social media nos fansnan a bira loco. Dus esaki ta bira nos Taconomico menu manera por wak tur ta bou di seis florin. Nos tin cu remarca si cu tur item ta bon. Nan ta smaak dushi, nan ta yena bo, bo por combina cada un. Bo por combina full e menu aki, purba cada un, bo por tambe acompaña cualkier di e un itemsnan aki cu bo taco, cu bo cu bo combo, bo combo di quesadilla, bo combo di chalupa, di gordita, si bo tin un tiki mas hamber. Of si bo ta bisa bo sa mi ta bai memey di dia asina aki, dos or, tres or cu mi haya un tiki trek y mi ta come mi mi snacki di e Taconomico menu. Dus Taco Bell ta habri aña dunando mi lo bisa un noticia hopi hopi bon pa tur nos fansnan cu nos sa cu december ta un luna unda cu nos ta gasta hopi y esaki ta algo cu nos ta ofrece cu tin cu tin hopi dushi smaak e ta e calidad cu nos ta spera di Taco Bell pero cu un prijs hopi mas accesibel. Completo! Esey ta Taco Bell. Anto, kora bon, na tur Taco Bell bo ta haye. Na Santa tur Taco Cruz. Bell. Nos ta habri di diesunor di mainta te ku diesdosor djanochi. Dus bo por bai Kini Kini, Santa Cruz, Palm Beach y Sasaki. Cualkier cu bo ta cu bo cu bo ta desea, dine in, take out, drive thru, di cualkier manera cu bo ta desea, cualkier ora durante dia. Pasa un rato, treat bo mes, treat bo friend, treat bo guy, treat bo chick, esaki ta pa tur hende. E fast food di mas barato esun di mas dushi. Esun di mas Taco dushi Bell sigur. cu su taconomicos cu awor ki ta ken mi nombre? Juliska? No. No. Taconomicos di berdad ta daba sobra pa menos cu Seis florin. Bo ta come dushi na Taco Bell. Ke men pa bo sa. Dus esaki ta e siman pa bo cuminsa na test tour, pa wak cua ta bira esun favorito. Prome cu parada bo ta pasa bo drive thru, stock up, bo ta come dushi, come bon. Stoba shi bo no ta bay. Exacto. Dus Taco Bell ta e ta e lugar perfecto pa tur nos fansnan bay prome cu parada. Rocio hopi danki pa tei. Masha danki Nos Speed. ta aprecia cu bo pasa y habri aña cu nos den nos primer noticiero Ay awe. si, danki. Bay poco poco y Aruba pasa Taco Bell. Bay saborea bo taco y awor aki cu un ganga special pa e comunidad di Aruba. Pasa un Masha feliz dia. danki. Bon siman. Nos ta bay continua cu mas informe den momentonan aki. Mi kier acorda bo si ariba Princess Casino. Si, Princess Casino cu ta keda na Embassy Suites. Bin disfruta, bin disfruta den casino ta habri ya caba for di dies or di mainta te cu cuatro or di marduga. Tene cuenta cu ora bo ta hunga bingo, hunga den casino, bo ta haya snacks gratis, coy bebe gratis tambe pa bo disfruta e loke casino ta ofrece. Nan tin tambe bo por bira e Royal Member, kende bo por colecta punto. Tene cuenta cu nan ta rifando un auto, ya. Esai ta e unico casino awor aki cu ta rifando auto. E unico. Y esai ta Princess Casino, e casino mas nobo na Aruba. Nan tin e baccarat table y tambe e slot machinenan di mas nobo ariba nos isla. Roulette, blackjack y di tres carta tambe. I nan ta warda bo. Kora bon bingo tur dia, di diesunor di mainta kaba bingo ta kuminsá te ku kuator. Pa sinku dòler bo tin seis karta ku ta roll over. Pues nan ta warda bo aya na Princess Casino ku tei pa e komunidat di Aruba. Tambe no lubidá ariba E Oxi Plus, pasobra Oxi Plus ta ei pa bo i na botica Santa Cruz bo ta cumpr'é. E ta bon pa bo presion di sanger, pa bo triglicerides, pa bo colesterol i laga bo biba salud. Esei ta importante. Bo bai na botica Santa Cruz bo ta cumpr'é na bon prijs i bo tin chens di gana un flat screen TV. Hotel Akoya na Kòrsou e ta situá. Akoya Curaçao Resorts Villas and Spa. Bo ta bai fakansi? Bai keda na Akoya, un dushi hotel pa bo pasa i asta ku bo famia. Pasa ratonan dushi dushi aya na Akoya. Primito Pest Control ta e raton matadó Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Nos tin nos kiosko ku ta keda na Dakota. Na Dakota nos kiosko ta keda pariba di Subway òf Nagico na Dakota. Nos ta warda riba bo pa asina bo buska insektisida pa bo mes hasi tur e trabounan pa loke ta e e E insectonan cu ta molester na bo cas, problema cu cacalaca, forminga, raton, djaca, tuma contacto cu Primito pa nan yuda bo. Si bo ke mas informacion, 588 4000, esey ta e number di telefon. Y manera nos amigonan awe di Gloria kier acorda bo cu nan tin peliculanan nobo, no? Song Sung Blue, esey ta un dje peliculanan nobo cu ya caba cuminsa dia prome di januari. Pues nan ta warda riba bo pa bo mira peliculanan aki na Gloria. Laga nos continua cu mas informacion p'e comunidad di Aruba. Pascal, ki bo tin nan? Nos tin, nos tin un, un, den fin di siman ora cu a sali e asunto aki di, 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 di Venezuela, etcetera, a bin e diferente comentario. Y un di nan cu a hala atencion ta uno di Jacob Vroegop. E ta e Director di hospital pero tabata politico of tribunalista politico na Hulanda. Bibando como un Hulandes na Aruba ta cambia bo perspectiva. Nos no ta un observador abstracto di geopolitica. Loke ta pasa na Venezuela no ta un titular leu. Riba un dia cla Nos por mira e pais bunita ei solamente bintikuater kilometer leu for di nos. 20% di nos poblashon ta refugiado di Venezuela. Asina Jacob Vroegop, direktor di Horacio Oduber Hospital, pero alabes eks-politiko hulandes, a ekspresá riba su ret sosial personal. E ultimo simannan emocionnan tabata halto. Hopi Venezolano na Aruba y den henter region ta expresando speransa. Ayera hopi a celebra e comienso di e fin di e regimen di Nicolas Maduro. Ora cu nos espacio aereo a cera den fin di siman, nos tur tabatin hopi pa organisa y prepara. Nos pensamentonan tabata cu nos amigonan Venezolano y nan famia, tur bibando den incertidumbre, speransa y emocion. Loke ta pasando na Venezuela ta hopi atrasá. Pa añanan e regimen di Maduro no a djis destruí su mes su mes pais, sino el a exportá instabilidad den e region. Venezuela a bira un sentro pa influencia iraní den Latinoamérica, rednan di terorismo, tráfico di droga, hende y proyeccion di poder geopolítico, un hecho cu tur ora Tabata asina inconveniente pa papia di dje pa hopi politico, prensa y ciudadanonan europeo, pero obvio pa cualkier hende cu ta biba den region aki. E accion di Merca di den fin di siman a dal un sla duro na e sistema ey. No ta trata di algun intervencion colonial contra un nacion soberano. Hendenan paden di e regimen venezolano a coopera pa hasi esaki un éxito y asina logra limita e daño. E oposicion, cu un sosten grandi den e pais, a yuda dirigi e eventonan. E tabata un intervencion cu un consentimiento cla di paden. Mas leu, e ex politico hulandes a opina cu naturalmente nos tur sa cu zeta y materia prima ta importante den e caso aki tambe. Semper nan ta hacié, pero geopolitica nunca no tabata un wega di moralidad separa for di interesnan. Si interesnan strategico finalmente ta aliñá cu libertad, stabilidad y seguridad regional, no por rechasá e alineacion ei, sino us'é. Di otro banda, Jacob Vroegop ta sorprendí cu loke ta loke ta sigui asombrá mi ta cuanto pais di e hemisferio west ainda ta hunga cabayero moral. Maduro mester di contexto. Khamenei ta compleho. Mester comprende e grupo Hamas. Ta parse cu nan a lubida cu regimennan autoritario no ta experimentonan social compleho cu ta merece matisnan sin fin. Nan ta sistemanan cu ta destrui bida. E ironia ta mas asombroso ainda, nan ta cana defendiendo regimennan y ideologianan cu sin duda lo aplasta nan. Libertad nunca ta negoshabel. Dignidad humano no ta relativo. Tirania no merece pasenshi. Gobiernonan ta existi pa sirbi ciudadanonan y no pa goberna riba nan pa miedo of laga nan djis tin suficiente pa hala rosea. Presidente Trump a comprende esey y den fin di siman el a stroba e hipocresia comodo di hopi otro hende. Naturalmente tin riesgonan di saca Maduro, instala un forsa di pas y purba construi un pais. Irak, Afganistan y Siria ta recorda nos di esey. Pero den sentido positivo tambe por corda e invasionnan na Normandi, Normandia, Grenada y Benghazi. Pero no haci nada no tabata un solushon. Mi ta deseá lo mihó pa nos bisiñanan, ku e miyones di venezolanonan ku a hui di nan pais por regresá, ku lo restaurá stabilidat i seguridat atrobe. Laga nos spera ku e biaha aki lo no ta lo ta diferente, asina Jacob Vroegop a terminá bisando. Mester menshoná aki ku ta tin hopi komentario, klaro, tin gruponan ku ta pro lokual ku presidente Trump a hasi, Otronan ta kontra, ta haña ku ki mishi Merka ta mete den asuntunan venezolano etcetera, ta su ta òf otro ta pensa ku Merka ta tras di e petroleo, ta tras di e e ke hòrta e petroleo venezolano. Esunnan ku ta opiná esei obviamente lo ta na soño pa e último dékadanan unda ku Cuba, China, Rusia i Iran ta ta biba di e petroleo di Venezuela. Awor, si nan hasié ta ok, pero si Merka hasié no ta bon, lokual ku a a a mi tin ku bisa riba esaki ta klaro, kada pais ta soberano i ta kiko ta nos na Aruba pa komentá riba kiko ta pasa na Venezuela, pero si bo papia ku venezolanonan i nan konta bo kon nan ta biba, den kiko nan ta biba, i por ta hopi di nan awe na Aruba, Pasobra nan ta bin, nan ta bisa na spañó echar pa'lante. Nan ta kòrda tambe den kiko nan mama, nan tata, nan yunan, nan rumannan, nan bisiñanan ta bibando na Venezuela. Un pais ku salario mínimo di tres pa sinku dòler pa luna. Anto nos ta diskutí awo. Nos ke bisa, no, ta bon, kiko. Ama gosa Trump a bisa Venezuela, I'm gonna make Venezuela rich again. Anto. Ora bo bisa rich again, bo tin pa para un rato na un realidad. Ora mi papia ku hende i tin biaha nan ta bisa, mi konta boso ku hopi aña pasá, na aña 2014, diesinco nei, Alex Schwengle tabata ministro di deporte. Anto mi a bai un biahe pa kubri pa prensa un biahe di Lotto. Tempi Ronald van der Berg, director di di Lotto Aruba, hunto cu minister Schwengle etcetera tur a bay papia cu e Canadian Banknote, banco na na Canada, no na Toronto sino na na Ottawa, e hoofdstad di di Canada. Anto e meneer su fam ta Arends pa colmo, e ta presidente director e tempi di Canadian Banknote, guy poderoso. Anto den e kombersashon ta puntr'é kiko Canadian Banknote ta hasi, e ta bisa nos ta print plaka. Nos ta print plaka pa Canada, pa pa diferente pais, menshoná mi yen, paso printmento di plaka tambe ta un bit no. Pasobra ku na Aruba bo tin bo tin Interprint, Oranjestad Printing, diferente imprenta, anto bo ta bai print plaka, bo ta bai na imprenta, klaro no ta tur imprenta por partisipá, bo mester ta un Imprenta ku ta print papel sigur, dus papelnan ku bo por mira dor di nan, bo por kontrolá pasport, rijbewijs, papelnan speshal. Anto nan a gané. Anto di ku mi, amo ta poko tempu nos a kabi gana pa print biyete bolibar venezolano. Anto mi a kuminsá hari. A bisa meneer, bo ta bai print plaka pa Venezuela? E di kuné, pero nan por paga bo. Anto el a bira wak mi, e di ku mi, Make no mistake, Venezuela is the richest country on earth, pero mal manehá. Ke men e pais mas riku di mundu, nan tin shen aña di petroleo si no ta mas den reserva, pero mal manehá. Anto esei ta si bo doló. Bo bai, aña pasá mi bai Dubai, tambe ta biba di petroleo. E área ei banda. Bo mira kon Dubai ta biba i bo mira ku Venezuela tin hopi mas rekurso natural ku Dubai. Anto mira kon Venezuela ta biba. I loke Jacob Vroegop ta skibi nan den su den su opinion personal, Venezuela no solamente a destruí su pais, e regimen Maduro, Chávez promé tambe, pero el a eksportá instabilidat den region. Ku ku ya ku ta bisa bo, 20% di pais Aruba ta refugiado venezolano. Bo ta kere ta normal? Bo bai Colombia, wak kuantu venezolano tin na Colombia, na Chile, na Merka mes. Na dado momento perde si un president ku ta bisa ku su pais ta bon. Pero tur hende bai laga bo. Tur hende ta bai laga bo pais, pa mi, sorry, bo pais, abo, bo mester kumsa wak bo den spiru rato i papia ku bo mes. Anto mi tin un problema, mi tin un problema ku hendenan, por ehèmpel aki, ku ainda ta apoyá e chavismo. Anan ta biba bon ki nan. Aki bo ta biba bon. Na Aruba, abo ku ta apoyá chavismo ta biba bon. I bo ta kria bo famia na Venezuela ku plaka rubiano. Plaka rubiano. Dikon bo no ta bai biba abou no? Bai bo haya bo saku di klap ku dos pida bonchi ku un kahi webo den. Pa bo mata bo hamber henter henter luna no. Wak si bo ta gusta no. Anto esei no ta manera di biba. Awor aki, awor aki pa bo kome bo tin ku hasi hopi pa bo por survive aya bounan. Pero pa bo hasi un transishon awor aki ku loke Venezuela ta awe e ta bai dura hopi. Dikon? Pasobra awe, kuantu aña Chavis wi tin? Binti piko aña? 26. 26? Pa bo hasi un transishon Despues di 26 aña e ta bai dura. Pa bo cambia mentalidad di e hendenan ey. Tene cuenta cu e hendenan aki, kore bon, bo tin petroleo, bo tin e reserva di petroleo di mas grandi, pero bo no tin refineria pa draai. Den pasado, punta hendenan cu sa, ora bo bai Venezuela, cu un dollar bo ta yena bo tanki di gasolin, brother. Ku un dòler bo ta yena bo tanki outo ful ful. Anto e gasolin tabata supsidiá pa e pueblo. Awor aki bo no tin gasolin. Bo tin ku warda ocho ora den un rei pa wak ki ora nan ta bin pone gasolin pa bo haya poko gasolin pa bo move. Ta un bèrgwensa ruman. Anto bo ta haya hendenan ei, e grupo ku ta biba bon, grupo elite chavista, esta e gobernantenan i nan nan rotzooi na rond di nan ku ta biba bon, anan men no ta realisa ku un pais asina rico no tin. Ni refineria. Kiko boso ta hasi ku e plaka? Kiko dikon boso ta invertí den boso refineria? Duna trabou na e hendenan. Bosonan no ta realisá ku e salario ei bo bo no por biba kuné? Kon bo por hasi biba ku un salario di dies dòler? Splika mi. Dòkternan un por traha. Kuater i piko, kolega ta bisa mi kinan pasobra e konosé hende abou, kuater i piko dòler un salario ta. Ha? En ta yega ni pa un hamburger na Aruba. Imagina bo, ta kon un hende por biba asina? E ora ei bo ta bai na merced di e tipo di hendenan asina aki ku ta kere ku nan ta hasibo un fabor di naba un saki kuminda tur luna, anto bo debe para den rei pa bo haya e kuminda tambe. Manera limosna bo ta pidi, brother. Un pais rico, un pais cu tin fruta, un pais cu tin carne, un pais cu tin petroleo, un pais cu tin oro, pero e ta mal comparti. Ta e unico di bon ta e hende nei. Diosdado, su yu muhe cu tin un boca asina grandi tambe, esey tambe ta bay. Boso prepara. Bosnan ta papia duro y nano, pero bosnan ta habri cera. Bo sa cu e next abo si Diosdado. Ke men, y si abo ta un chavista, anto bo riba ki bou, bay Venezuela, bay biba bou. No biba bon ki bou, Anto alabá chavismo. Chavismo ta porkeria. Chavismo yiba Venezuela, pasobra ami ta nasí tempu ku Venezuela ta bon. Ke men, m'a mira Venezuela tempu ayá den bon tempu. Venezuela avion no tabata baha akinan. Aeropuerto pa sùit tabata rant rant di avion di Venezuela. Un Semana Santa, dia di fiesta. Awor aki, nada. Un lugá Kisas un minoria ta biba na grandi, pero hopi hende no ta biba na, no ta biba bon. Nan ta bisa ku Venezuela ta bon. E por ta bon pa esunnan ku ta serka di gobièrnu. E e enchufadonan ta yama nan, ah, eseinan, enchufadonan, nan ta hende serka di gobièrnu. Biba di plaka i petroleo i PDVSA, etcetera. Hòrta, korumpí e sistema. Anto, mi ke men si miyones di hende bai bandona bo pais, brother, si mi pais ta bon, ami ta bandona mi pais. Ami tin motibu bai fi Aruba, pasobra Aruba ta bon. Bo ta komprende ke mi ke men? Por ta pa un rason bo mester bai, por ta bai studia of bo tin, bo sa. Pero si bo ta stabil na bo pais, bo ta bai. Hendenan ta koba den bari. Anto bo bisa nan ta rabia tambe. Pero bo ripara ku ku e kambio ta bin, e Merka ta bai inverti den refinerianan, biyones, duna hendenan trabou, drecha nan salario, pero bo tin ku bai kambia mentalidat di hendenan. Pasobra hopi di nan, tende brother, pa nan ta, bo ta keda normal ku tur dia bo tin ku wak ki ora bo koriente ta bai, keda ocho ora sin koriente, bo por charge bo telefon. Bo no por hasi nada, un tin tubi awa, bo tin ku wara tanki pasa pa nan yera bo tanki ariba ku awa, bo tin preshon. Ruman, un pais ku tin as, imagina bo, un be pa luna, skucha bon ki mi kolega ta bisa mi, un be pa luna awa ta bin na Punto Fijo. Ke bo tin ku yena tanki pa bo survive. Bo tin ku yena tanki. P'esei, tempu ayá Aruba ta tin tanki di awa tambe, no? Dikon? Pasobra e preshon no ta tei. Pero awendia nos no tin e koi mas. Awor ke nos tin preshon, web ta hende su kona nechi, ta manda awa pa pa ku den via tubo ku preshon. Ke men bo ta habri bo kranchi bo tin awa. Einan no. Bo mester i ora bo mira e kasnan tambe di bia bo ta bisa, Koncha, nan no tin blafon. Nan ta biba ku kas ku un zink. No tin blafon, no tin kiko. Wak, un pais bon hamas e pueblo mester sufri asina aki. E pueblo merece di biba bon. P'esei mi ta bisa, y awor ki nan ta, nan ta cuenta di para ariba, no? Nan ta hunga duro, nan ke bisa nan liberacion di biaha pa pa Nicolas y Silita. Brother, boso prepara boso atras pasobra nan ta bin pa boso. Kere mi, Diosdado ta un di nan. Vladimir Padrino Lopez tambe ta bai manca y Delcy tambe cu awor aki ta hunga e muher tof pasobra e ta e vicepresidente. Bo prepara e cambio na Venezuela ta bai bin en ta bin mañan. Bo ta bin mira e cambio si. Bo ta bin mira mehoracion poco poco pasobra a dura años pa yega asina den e den loke ta pero ta bai dura tambe años pa mira e transformacion di Venezuela. Mester cuminsa uno e seguridad. Seguridad mester number uno, esey ta prome cu tur cos. Y esaki ta cua? Esaki ta Vladimir. Ah, esaki ta Cartel de los Soles. Esaki ta nan aki, wak aki. Ke men tur e gainan aki, nan prepará pasobra nan ta bai manka. Anto bon manka, Pascal. Venezuela pa hopi tempo a konsiderá Aruba e beach di Caracas. E caraqueñonan ta bisa, bo ke bai lamá, ban Aruba. I manera Speed ta bisa, nos a biba e ku sinkuenta aña, nos a biba e bon añanan di Venezuela. Nos a wak e. Bo sa no, un bolívar ta bal kuarenta sènt, no? Si. Mes, mes ku ke kuarter. Ta kòrda nos a bai tempu nan ya den Vietnam ta tin un meneer ta kambia bolívar. I riba kaya nan ta tuma bolívar. Pirep, mirep, ta kiko? Ah, tiene La mirep? venezolano. Tiene mirep? Segun mi si. Awel, Patrick, tempu mi ta mucha, Na mi chalila mi tata nos a tuma nos a tuma bolívar. Aquarius tambe ta tuma bolívar. Pero Aquarius a biba bon añanan di di Venezuela. Bin Aquarius tabata un Tauber no? E famia Tauber e tabata e Louis Vuitton di añanan ochenta na Aruba. Bende pañanan di calidad, caro, etcetera. Y e venezolano ta bin nan ta bisa ta barato dame dos. Asina nos a mak mei Venezuela pa nos mira un Venezuela awe cu cu E ta na bo un berdad, manera mi a pone riba Facebook, por ta bo no gusta Trump, por ta bo no gusta su style, si e tin un style, e ta gusta un bluff, ke oh we are the best of the world, we can go, we did something no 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 other country on on earth could do better than us, e ta sintié, pero ta su style, nobody is perfect, pero mi ta bisa bo si e situacion aki y y mi mi no kier pa abo ku ta duna opinion mi kier pa bo comprende no ku ora Merka nister Aruba tin grip pero nos ta bo wak Merka pero si ku mira kon Venezuela por hinka nos den problema mira kon e e detencion di Maduro ora ku Merka ta drenta Venezuela. Mira kon nan sera nos airspace pa un dia. I mira ki konsekuensia nos a haña. Ayer a speed ku mi bai um, um, aeropuerto, ta tin un rekorido ku media, ku gobierno, i por mira ku konsekuensia di un rato Un rato ku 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 aeropuerto sera, problemanan ka bini. I i i esaki ta algo ku ta bon pa nos papia riba dje, pensa riba dje, ku ku e ta importante. I papiando di aeropuerto Speed, ta bon pa mi bisa ku tin un un komo ta yam'é? Un notam atrobe ku a sali ayera. E ta bisa lo siguiente. Security, tocante security ta bisa United States of America advisory for potentially hazardous situation in the Curaçao Flight Information Region. Operators are advised to exercise caution when operating in the Curaçao Flight Information Region at all altitudes due to military activity. Threats could pose a potential risk to aircraft at all altitudes, including during overflight, the arrival and departure phases of a flight. Ke men, danki Dios ainda niun aerolínea no a cancelá. Pero bo por yaba ku JetBlue, American Airlines ta bisa bo, mi no ta bin pasobra Merka ta bisa tene kuidou pasobra tin aktividatnan militar den e área. O no ta tin mas aktividat militar, pero bo no por Bo no por deskartá. Spera ku no. Awe tin un barko di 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 un barko grandi a skohe pa no bin Aruba. Fe den fin di siman kaba el a anunsiá, segun mi for di djabièrnè djasabra el a el a kanselá. I tur esaki kon bo wak òf no bo tin ku mira den direkshon di Maduro. Wak kon abo ta echa baininan i bo ta kousa problema pa nos aki na Aruba den un high season. Ke men Un rato nos tabata na aeropuerto, trahadónan ta contento, trahadónan ta expresá high season ta bayendo bon, nan a traha duro, traha huntu, tur departamento, tur instancia pa yuda, pero no, bo no ke bai den e direccion aki mas. I i i i ayer tabata bon pasobra ami ku Patrick mes a bai personalmente aeropuerto huntu ku señor James Facio ku ta e direktor di aeropuerto, tambe señor Jurgen Benschop i Prome Minister Mike Eman i tambe Minister Wendrick Cicilia. I gobierno a sinti su mes yamá pa den oranan di atardi, seis or pasá, personalmente bai gradisí den tur área di di trabou, den full operashon, securitynan, CBP, migrashon di Aruba, grens politie i tur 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 hende. Esnan ku a traha duana tambe i tur hende. El a gradisí nan pa pa e e. e trabou duro ku nan a hasi pa trankilisá i neutralisá un dia ku a pèrdè di avion. I pa nos esei tabata algo mi ta mira tur e satisfakshon di e satisfakshon di kada kada trahadó na aeropuerto ku a keda ku un apresio. Turistanan tambe a konta ku nan lo bin bèk i nan ta kontento hasta ku nan keda un dia mas, Patrick. Sí, tin un kanselashon ayera. No pa via di Maduro sí, un avion. No, pero esun ku a keda un dia tambe ku mester a bai ayera. Eh, Tambe ta un bird strike sí ayer. Ayer, ayer anochi. American. American hay un bird strike y mester a cancela. Sé que men ku ora avion a lanta, un parha a bai den su motor. Anto nan mester cambia cierto blade nan. Wanneer bo sa ta hopi blade tin den un motor ku ta keda draai pa, pa, pa viento, etcétera. Turbina, Anto, sí. si, si, si un, un parha Bai den dje, claro. Esa pasa. Ta pasa mas bia, nan tin un bird strike, e ora nan tin ku kambia blitsnan i e, e vuelo ei en todo caso ta cancelá. Nan mester sigui awe. Pero ACC, meneer Smit a bisa, lo bo verwacht e turista ta rabia, esaki nan a keda contento, nan a keda un dia mas na Aruba i nan ta prefera keda pega na Aruba, no na Miami of otro caminda. Pasobra aki nan tin beach blanco, solo, un bon ambiente, bon cuminda, ke men esei a sosode ayera den oranan di anochi. Pero bayendo bek riba asuntu di Venezuela, nos a sigui e desaroyonan di serka. Mi ke informa bo ku awe den ora di mainta e presidente, asina mi yama e presidente en todo kaso, e sospechoso Nicolas Maduro a presenta awe den korte na New York i su abogadonan ta bisa ku Maduro no ta kulpabel di ningun akusashon. Ke men tur e akusashonnan ku tin kontra dje no ta bèrdat. I tambe mester menshoná ku el Maduro a bisa repetidamente ku e ta ketu bai e lider máksimo di Venezuela. Mester menshoná ku e e attorney, den esaki kaso aki e fiskal a a presentá e akusashonnan kontra Nicolas Maduro i a pone korte a pone e siguiente fecha pa Maduro presentá den korte ta dia diesshete di mart, un dia promé ku Dia Nashonal di Aruba diesocho di mart. Riba e imágennan si bo ta mirando na televishon bo ta mira aki ora ku Nicolas Maduro i su kasá Flores a yega den helikòpter Custodia cu militarnan fuertemente armá, DEA, etcetera, polis, nan a hiba den un heliport caminda nan a trans, e ta manda e cara manca, segun Sí, mi. pero, pero segun mi e ta heel bui na pia tambe. Sí. Esei ta e problema, sí, e ta heel bui na pia y na man. E ta cana manda manca, fe ora el a yega tambe E tin un lesion, si. En ta baila mando? Segun mi. A lesion e ta di e ora ke ko. Segun mi ora nan detené un un di e guardia, un di e Delta Force lo trompiká riba su pia. Segun mi nan a mata hende nan tambe, su su guardia nan, e nan na su lugar. 40 hende, si. 40 hende, imagina bo. 32 ta cubano. En konfia ni su mes un venezolano nan pa kuid'é. Pa kuid'é, imagina bo. I lo. Si, e ta. Si, e ta. E ta papia ingles tambe, Patrick. Eh, Good night. Happy New Year. Hopi, hopi Happy New Year ma, pa hopi aña lo bo bisa na Merca. Pero Patrick, e kon kaba ainda pasobra mientras ku esei ta tumando lugar na Merca, estabilidad di gobierno ta continua pasobra hasta nan ta huramentando ma komandé Delcy Rodriguez. Y Godfrey a kabi drenta kinan ku informacion di ultimo ora. Korekto. Nos tini djis rato tambe for di production pa nos y nos regisor ta bay duna bo aki n'e momentonan aki e bo tene e caba pa mira kinan e huramentacion di señora Delcy Rodriguez ki men e fiesta ta continuando si pa loke ta gobernacion aya na Miraflores. Scucha e zonido di e imagen aki. Desde aquí, desde la Asamblea Nacional, los convocamos y las convocamos a todo el pueblo de Venezuela. En principio los partidos políticos de la oposición venezolana que de manera variada se encuentran hoy aquí en esta Asamblea Nacional. Llamarlos al diálogo y al intercambio no es un signo de debilidad, sigue siendo un signo de grandeza. No desdeñemos la oportunidad de juntos construir propuestas políticas, sociales, económicas, humanas. No desdeñemos la posibilidad que por muy diferente que pensemos, que por muy distintos que seamos, podamos encontrarnos para los días por venir más unidos, o sea, más fuertes, más claros en nuestro pensamiento, o sea, más audaces. No desdeñemos los llamados que estamos haciendo y lo hacemos nuevamente. Un llamado a un diálogo verdadero, fecundo, en todos los ámbitos. Desde el debate, este es el gran espacio para el diálogo, porque este es el espacio del debate, la Asamblea Nacional. Pero también hay un pueblo que exige ser escuchado. Hay un pueblo que quiere participar en ese debate. No los dejemos en las paredes de este hemiciclo. Insistamos en que podemos llegar a acuerdos sobre elementos fundamentales de la vida de la República. Con respeto, diputados y diputadas. Perdónenme la intemperancia. Soy una persona un poco intemperante, lo reconozco. No voy a aceptar show en esta Asamblea Nacional. No lo voy a aceptar. Los shows en los circos y en los teatros. Este recinto se respeta, así como no permitiré el voceo de consignas o los irrespetos a los diputadas y diputadas y diputados de la oposición. Estas no son horas en que la República tolere shows. Estas son horas en que nos confrontemos con respeto, con decencia y con dignidad. Cuenten con el respeto, la decencia y la dignidad de la Junta Directiva de la Asamblea Nacional y de la mayoría de la bancada de la patria. Y si en algún momento sienten que no se está cumpliendo con estas palabras que, con las que me estoy comprometiendo aquí frente al pueblo de Venezuela, no duden en hacérnoslas llegar y de inmediato tomaremos los correctivos. Estas son horas de encontrarnos. Estas son horas de arrimar el hombro, porque cualquier cosa que venga de afuera siempre será peor. Porque los terribles días que acabamos de vivir nos demuestran lo que hemos dicho muchas veces. Nos demuestran lo que dijimos cuando empezaron a aplicar sanciones y cuando sectores políticos de este país pedían glamorosamente que se acentuaran esas sanciones. Son los mismos que después pidieron acciones militares y balas contra venezolanos y contra venezolanas. Y a las pruebas me remito. Las bombas no caen solo sobre las cabezas de los chavistas. Las balas no atraviesan los cuerpos jóvenes solo de chavistas. E independientemente de eso, si un venezolano muere por la acción de la violencia extranjera, es el llanto de la madre de ese venezolano y de esa venezolana el que nos une. Es el llanto de la esposa, es el llanto de la hija, es el llanto del hijo. Es Esei ta pues, anto bo sa, e guy ki yama Jorge Rodriguez, e ta ruman di Delcy. Pa bo comprende con e ta mesco Raul Castro. E payaso bai Ciro keda men con. Ke men, e nan bo ta mira con e hendenan ki ta goberna, nan ta nan cu nan, nan cu nan. P'esei e pais no bai dilanti. Tur seti corupto, ladron tin ta maneha e pais cu yama Venezuela, un pais rico na tur cos. Sí, i mientras tanto ku den ora di madrugá nos a risibí tambe e promé ekspreshonnan por bisa di Edmundo Gonzalez, kende ta esun ku a hui ku yudansa di Hulanda i Spaña pa aña pasá e por a yega sano i salbo i ta biba den asilo polítiko aya na Spaña. E a duna su punto di bista òf el a bisa Señoresnan, ami ta comandante y bosnan tene cuenta cu Constitucion. Esaki, ora ke usa e palabra, ta nifica cu ami lo ke bolbe y ami ta bira presidente, pasobra tur observadornan internacional cu tabata presente na e eleccion ultimo cu ta na Venezuela a aclama e como e presidente eligi democraticamente, pero no hay oportunidad pa sinta. Anto ainda bo ta mira kon awor aki Jorge Rodriguez e ruman homber di Delcy Rodriguez ta un persona ku ta. bini ku e show aki padilanti i bo por bisa ta un coup den un coup e ta, si mi por interpret'el asina, si nos por komprendé otro bon. I e ta bay nombra su meu ruman muhé como presidente. E ta presidente di asamblea. Ta manera Raúl Castro cu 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 Fidel. Ramon, Ramon. Fidel cu Raúl. Raúl, Raúl mi ke bay, si, Raúl, si. Bo ta komprendé? Asina e kos aki ta keda anto dilanti porta aki i mi ta bole bisa manera mi a bini kuné awor ati, e tabata ta un un informashon ku a kaba di drenta for di Hulanda, for di Den Haag, ta p'esei awor aki bo ta haña bo ku Hulanda ta bini ku un Rijksministerraad bijzonder, extraordinario, pasobra esaki mester bini pa delinea un Rijksministerraad caminda mi no sa ken di Aruba lo bay, pasobra nos no tin gevolmagte minister na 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 Hulanda. Alsjeblieft? E director di kabinet lo bay no? Ah, señor Arnold Cruz lo por bay nan, pero di Kòrsou nos a sa nos a tene ku e gevolmagte minister di Kòrsou tambe tin investigashon riba dje, nos a komprende ke ta den ziektewet, nos no sa, pero ta kos serio tin di wòrdu atendé i apesar di esei manera a bisa ora e Rijksministerraad ta bini tambe un debate ku e komishon fiho di asuntunan di eksterior i asuntunan di Reino, esei ta Don Ceder di ChristenUnie a pidiel. Pero laga nos ban skucha kiko awe di ora di mardugá e informashon ku nos a risibí awe mardugá di Edmundo Gonzalez for di Spaña i e ta bisa ku e ta komandante i respetá konstitushon venezolano. Den sentido ei e ta hasi e deklarashon aki. Como presidente de los venezolanos hago un llamado sereno y claro a la Fuerza Armada Nacional y a los cuerpos de seguridad del Estado. Su deber es cumplir y hacer cumplir el mandato soberano expresado el 28 de julio de 2024. Como comandante en jefe les recuerdo que su lealtad es con la Constitución, con el pueblo y con la República. Este es un momento histórico. Lo asumimos con serenidad, con claridad y con compromiso democrático. Ke men, el a manda un mensahe na nan i i e kos no ta bai kaba nan, ruman. No, e kos no bai kaba. Awor nos mester bai mira kiko opservadornan di otro paisnan di Nashonnan Uní, pasobra tin un reunion tambe di Nashonnan Uní pidi pa Trump duna òf Merka duna kuenta i rason. Anto mi ta kere e último palabra ainda. Minister Defense ta kina awor, no? Minister Defense a yega, Birkelmans a kaba di yega. Nos ta mira aki nan. El a reuni cu Prome Ministro Mike Eman. Comandante di Zeekrachten, señor Walter tambe tin nan presente. Anto esey e tuma lugar entre 5 te cu djaweps 8 di januari e lo ta presente y e ta bishita Aruba, Sint Maarten, Corsou y Boneiro. E ta e ministro di defensa di Hulanda. Ke meinan ya caba bo tin un bista cu Hulanda ta manda e homber mas halto den defensa cu ta atende cu militarnan, Marina Real, etcetera, Guardacosta. Mand'é pa e islanan. Esei tambe ta un mensahe ta mandando pa Venezuela. Correcto. Mi a comprende tambe cu e biahe a wordo planea pa e bin wak tambe con peso anto con e situacionnan di milicia aki ta. Un sort di inspeccion e ta. Ya, el a yega despues e invasion si, pero ta bon pa e tuma nota di loke ta tumando lugar akinan, pa despues ora tin debatenan aki e por sufleur su coleganan tambe, si nan no pidié tambe mesora pa pa sinta hunto cu e minister di asuntonan di exterior pa por duna aanvulling ya cu e ta e ultimo cu ta bishita nos islanan prome cu e debate aki tuma lugar dia ocho awor. Y pa e debate aki nan a reserva Un tempu for di sinku or di atardi te ku dies or di anochi den Treverstraat sal ayanan na Tweede Kamer na Hulanda. Ke men di ta kos serio i Hulanda ta demostrá nan preokupashon pa loke ta pasando pasobra e naweyanan nos tin di risibí nan ainda probablemente i bo no sa ku lo bai bini un rebelion, lo bai tini un guera sivil na Venezuela i manera mi a bisa tambe Paga tinu pa ken ta esnan imigrantenan ku ta sali for di Venezuela bini kinan, pasobra meimei di nan tambe bo por tin e aliadonan di Nicolas Maduro. Esei ta pues si for e ultimo desaroyonan rond di e situacion di Maduro y tambe Venezuela cu ta den biento en popa, nombrando y anunci y huramtando su presidente nobo no eligi dia 28 di juni, ata ki dia fecha ta manera na bisa wori, ke men pa boso sa kontu kos ta kanando na e momentonan aki na Venezuela i tambe na Hulanda i Aruba tambe ke minister di defensa ku ta na Aruba awor aki. Nos ta bai sigui ku mas informe den fin di siman òf den e dianan di dia di fiesta Pasku, Pasku. Ta tin un kaso kaminda ku un persona pone fin na su bida den warda di polis, den sèl. Un persona ku nan a detené pa su señora òf su eks kasá kual e ta biba kuné, nan tabata huntu, lo a tabata a kibra tur kos den kas i nan a yama polis, e señora a yama polis i na momento ku polis a bin nan a detené, segun mi tabata basta agresivo, polis a logra dominé, e señora a bisa mi ku el a bisa nan no no lag'é lag'é no bai kuné mas, pero nan a bisa no nos a bai ku ya nos a disidí kaba nos ta bai kuné. Anto e tabata un situacion fastioso na e adres, a kibra tur cos den e cas, reboltea tur cos, polis a bay cune y despues el a el a el a mata su curpa den cel. Den cel el a mata su curpa. Anto di mes un dia despues nos a haya sa, noticia plama, nan famianan a yama nos, e señora a yama nos y tambe e rumannan tambe a tuma contacto cu nos y nos a busca tambe contacto cu polis pa asina nos haya tambe kico a sosode. Esey ta loke a a a tuma lugar y mester bisa cu nos tin un reportahe riba e caso aki. Y mi kier a bisa bo tambe Aruba keda pendiente pasobra nos ta pendiente pa un entrevista exclusivo den e proximo rato. Un entrevista exclusivo nos ta bay tin aki rato despues dje entrevista aki. Un entrevista ku sigur bo ke sa di un susedido ku a tuma lugar i ku ainda e persona aki no a entrega su mes. Nos ta pendiente pa wak aki rato un entrevista ku nos ta bai tin akinan den studio, den Enfoke. No bai. E hopi nos a pasa por mas bien e reportahe ariba loke tabata e persona ku a keda deteni i ku a komete un suisidio den sèl na warda di polis. Wèl, nos a bini, nos a pasa aña na un kas ku mi ta biba na playa. Di nada nos a kere nan kompartí ku mi famianan, ku mi bisiñanan. Banda di kuator, tres, kuator ni mi ta kere nos a bin pa aki, òf ta tres, kuarto pa kuatro, algu asina. Anto nos a bai rilèks, ya e tabata hopi bebí. Anto mi di, No, ban deskansá, bin pa bo deskansá bo tambe ke koni. Nos a bin, el a relax, el a kita su paña, pero como ke ta hopi, e ta sinti hopi burachi. Anto e ora el a, el a tira su kurpa riba kama. Ora ke e ta drumí, e pagara a zona i na banda di kuator i algo ne. Anteori el a lanta bula sali fo'i un bentana di kamber kai dal den e muraya i nanan. Anto bra e di ku mi, Mia, yo pensé ke era tiro, ke iba un tiroteo. Mi ta kere el a kere ke tabata na Colombia, pasobra asina el a bisa mi. Di i nanan su kabes a flip ful, kuminsá kibra kos, kuminsá grita, kuminsá, mi mi a spanta, mi a kuminsá kohe mi konan skondi, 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 anto komo e su wowo manera bira skur. Ku e no ta ni wòri pa wak, e ta ta gewoon grita i e ta ta kibra kos, destruye kosnan. E rei m'a logra sali sin na kareda, anto m'a lag'é kinanan. M'a bai buska su rumannan, así por ai un ku ta biba ei bandanan, mi no hañ'é. M'a bai playa buska e otro, m'a mira tur kos skur, anto pa nan bin papia kuné òf algu, pasobra mi ta ta mira ki kos ta biniendo malu. Mi mi no haña nada y ora mi a dicidi di mas lat bani sinkor y algo ni mi a yama polis pa nan por a acer bin kinana anto papia cu nele pa wak si e por bira mas trankil. Ora cu polisnan a yega ya el a laga tur cos habri kinana anto el a bay ta cana burachi sin camisa sin nada lo a polisnan haña y banda. Ora mi a yega esaki polisnan. Mi a yega bek einan, anto e ora ei polisnan a tata kuné gebui, anto tata bisa polisnan, No maltratá mi, mi ta un hende, mi ta un hende trankil, no abusá di boso poder pasobra bosonan ta polis, no abusá. Anto e hòmber tata keda manera kos na su brasa, na su man. Na último ku nan bosonan lòs laga mi keda kuné, manera keda mi ta keda kuné. Nan di, No, bai yama polis, nos ta bai kuné. Bai, bai, bai yama polis, nos ta bai kuné. E ora mi, e ora mi a kuminsá bai, e dog catcher a bin, mi a bai ku nan, mi a kuminsá bai nan tras, ata polis a bin pone alarm, pone sirena, bisa mi ku pa mi hasi un fabor bai mi kas, anto e mes lo yama mi mas lat. Nan a bisa mi esei. Mi di, pero dikon mi ke bai pasobra mi ke hasi, mi no kier. Pa boso se, mi kier pa boso, mi no kier pa e bai, como bisa? Sera lag'e bai. Anto durante cu polis ta papia cune, e ta ta yama mi, Juliet, e ta Nan kier a bai lugar asina. Ora cu nan ta yama mi, bisa mi bani Nuevo Borni cu. Pa mi bin. Ora ku ta Janine Rodriguez ta yama mi, mi sa ku ta morto, pasobra yama pasa esei kaba dos aña atras ku mi yu hòmber, ku ta su yu tambe. Anto e ora e di, ora mi a yama mi, Janine, pero kiko a pasa? Ya, algo asina, algo parecido. E meneer tabata e tabata bao di influencia di alcohol of algun otro substancia? Ami sa ku el a bebe, el a bebe serbesa asina aki i el a bebe whisky. Si el a hinka algo skondí mi no sa. I awe mainta ora polis a yama señora ku nan a haye sin bida, kiko nan a bisa jefrou e e reakshon? No, Janine a bisa mi ku el a, ta Janine a yama i el a bisa ku ku pa mi bin, pa mi bin ku un hende. Anto ora mi a bai yama e por a pensa kaba ku el a ku e ta morto of algo. Pero mi kier haña pruebanan, mi ta eksihí outopsia, mi kier outopsia. Pasobra mi ke haña, mi kier autopsia pa mi wak di si di bèrdat ta kolgá el a fayesé, si e a mata su kurpa òf kiko a pasa. Nos kier esei. Anto djaluna mi ta kuminsá kanda mi kaminda pa esei. Ounke mi a kuminsá kaba, pero djaluna mi ta kuminsá ku esei pasobra nos mester wak e pretu riba blanku. Ya, pasobra mi famia, pasobra mi tin su rumannan kinanan ku ta menasando mi tambe ku morto. Ku nan ku ta ami a mat'é, òf ku nan ta manda hende bin mata mi, nan ta kinan na Aruba, nan ta ilegal aki nan na Aruba tambe. Ante kos aki mi no por, e ta inaseptabel. Situashon fastioso e ku a pasa na e kas ei ora ku nan a bai kuné. Bo mira e kas ta ful revolteá. Mi koleganan Kevin Valderrama a bai na e sitio i a atendé ku e kaso aki. Mientras tanto Nos a buska polis tambe, pasobra nos a komprendé ku polis huntu ku Lanzi Gerge, Robbie Tromp, segun mi a komprendé di Lanzi Gerge sinta huntu ku ku e dòkter tambe segun mi, nan a sinta i nan a splika e famia den detaye tur loke a sosodé. I i nan por ta mira nos a entrevistá Liliana i e famianan tambe ku tabata na e sitio e momento ei. Laga nos skucha un tiki mas di ambos banda, ke nos tin e señora ku ta eks kasá di e mener, Cual e ta tin un yu cune tambe, pero e yu a fayece den un accidente tragico, aparentemente na Sabaneta. Y awoki nos ta bay haya polis pa splica con nan a handle, con nan a atende cu e famia, tur esey, y e famia tambe di e meneer mes, esta su rumannan mi ta kere, cu tambe a tuma contacto cu nos. Tur a tuma contacto cu nos. E unico cu nos a tuma contacto cune tabata Liliana Rasmijn pa nos haya banda di polis. Voor de rest, E señora cu a papia prome, nos, el a yama nos, el a yama ami, despues e famia tambe a yama ami y nos a pidi nos coleganan pa bay atende cu e caso aki locual nan a haci tambe. Laga nos scucha un rato polis ta splica y e famia. Ayera mainta pa mas o menos shete ora y cuarenta durante di un control cu tin di e presonan cu ta cera patras kinan den cel di Santa Cruz ta na unda cu un a bin encontra un persona masculino sin bida, e lo mester a pone fin na su bida. Ta asina cu di biaha ta pone e chef van dienst na altura, na su turno ta yama central di polis y na unda cu nan turno, pasobra tur cos tin un procedimiento, ta yama tur esunnan cu ta concerni pa bin na kinan na warda y asina un investigacion cuminsa. Na warda presenta dokter forensico. Tambe polis técnico, tambe slachtofferhulp, pero esun mas tambe ka presenta ta Landsrecherche. Pasobra ora ta procesonan asina, tur cos tin un proceso y na unda cu Landsrecherche ta esun cu ta bin y ta tuma tur loke ta e datosnan y cuminsa nan investigacion e momento ey. Loke nos por bisa, mane cu nos ta saca e comunicado ta un hende homber di 45 aña di nacionalidad Colombiano. Dus e caso ta bao investigacion y na unda cu di nos parti esey nos por bisa te cu awo. Na momento di e detencion di e persona a por a tuma nota por ta si tabata bao substancia of alcohol of algo otro, con e detencion a bay? El a bay facil, dificil? No wak, mi manera bisa nos ta bay segun informenan cu mi tene, esey ta loke mi por bisa, e loke ta ta e yamado na e adres aki tawata pa un hende homber bao di influencia. Esey a bin cunele y na unda cu na e momento cu a yega eynan cu ta tende di e señora cu e meneer lo ta onder, nos dicen men openbare dronkenschap y na unda cu e lo a kibra cosnan den cas. Y na unda cu e ora e meneer a wordo deteni el a bin cu bin cu nan bin cunele kinan e ora pa asina e tin un proceso di tanto ora despues di merdia e si ta bon e lo mester a bay cas. E ta un proceso y na unda lamentablemente cu esaki ma nos a bisa caba ora bay controla nos a haya e meneer Sin bida el a pone fin na su bida i na unda ku ora tur kos a keda kla loke ta e parti e momento investigashon andando e momento ei a sinta ku e momento ku e señora ku E yu muhé i e prima di e señora i nan unda a sinta na mesa departamento di Landsrecherche, e señora di Slachtofferhulp, e dòkter forensiko i tambe e otro personal di Landsrecherche unda ku nan a splika i purba di kontestá tur e preguntanan. Pero mane ku bo ta wak awoki mi ta komprendé ku esaki ta e famia, ta kinan nos tin rumannan, nos tin tanchinan i nan unda ku nan tambe kier splikashon i nan unda ku m'a papia nan, papia ku nan un ratu i splika ku no ta den nos man mas, e kaso ta bai over na Landsrecherche i ora ku nan por nan tin e number di telefon ku nan por yama djaluna i ora sigur ku mil amor e persona lo por duna nan tur e informashon e ora ku nan ta rekerí e momentunan aki. Ora nos ta bin aki na e guardia di polis. Nan ta bisa nos ku e fayesido, e familia di nos, el a horka ku su propio yoki. Pero ora nos ta bin ki, nos no haya ni su yoki, ni su kamisa, ni solamente su su karson. Su karson tabata jen jen di sanger. Su kurpa no ta mustra signos di ahorkamento, sino di maltrato. Físico. Manera wak e curpa? Sí, ma wak e curpa full. Inclusive nos tin un video que nos ta tumele ora e funeraria bay cune. E tur e golpinan cu tin den su curpa, tur esey. Ya. Anto p'esey nos tin un sospecho cu e no a muri horca, sino golpia. El a haya hopi golpi den su curpa y esey ta un situacion hopi dificil pa nos y nos kier pa esclarece e situacion aki. Ya. Meneer, ora nan a detene n'e cas unda e tabata at, e cas ta hopi destrui, tin hopi destruccion, mi no sa si meneer a logra wak. No, ami no a wak e lugar porque realmente mi no sa na exactamente donde e situacion a socede. Pero e supuesto persona cu tabata casa cune, hopi tempo pasa, porque ahora ki nan no tin ningun vinculo matrimonial, e, e, e ta bin pa bisa nos cu e polis mes a matele, aki. Pero ora nos ta bin kinan, e polis ta bisa un otro cos, diferente, di lo cual e señora ta papia cu e, un ruman di e homber fayeci. Kico e polis a bisa di con e causa di morte? E polis a bisa cu e ta horca cu su joki. Pero nos no haya su joki nunca. No haya joki. No. Mi no sa si diripiente e joki ta den man di recherche y y pa investigacion algun cosa asina. Mi esey mi no sa exactamente. Y awor boso bin warda kico polis a bisa? Mester warda pa mas investigacion, mas prueba? E bueno e polis e ta bisa cu e no tin cu duna nos ningun informacion den primer instancia. Ya, ora aki si e señor e polis cu tabata papia cu bosonan e si e ta informa nos lo cual e sa, pero e no tabata na e momento cu e yegada di e e difunto aki, el a yega con vida den e polis y el a sali morto. Ya, anto e meneer Tromp cu ta e recherche encarga di e situacion aki, Ora mi ta yam'el, el no a duna mi informacion porque diripiente e no sa ken e ta mi persona. Ya. Porque bo sa diripiente algun persona por yama y busca informacion arbitrariamente y p'e motibo ey mi ta kere cu e meneer Trump no a duna mi informacion. El a bisa cu el a duna informacion a su casá y a su yu muher, pero ni e muher cu ta bisa cu ta su casá, e ta su casá. No tin ningun vínculo matrimonial. Y y e muher cu ta bisa cu ta su yu muher, tampoco ta su yu. Ya. Anto p'esey e meneer Trump a bisa mesey. E fayecido ta conoci pa por ta tin problema cu alcohol, cu otro substancia? No, no, e ta un persona sano, un hende di misa. E no ta un hende di vicios, e no ta consumi droga ni ningun cosa asina. Ta un hende cu tabata traha construccion, mane cu mi a mes. Ya. Y un persona cu no ta violento, un persona cu no, e no ta brinca con ningun hende. Eh, nos dejaron ver el cuerpo de mi hermano. Porque no nos lo querían Porque no nos lo deja, no nos lo querían dejar ver, entonces eh, atrevidamente eh, vimos el cuerpo de mi hermano y las señales que tiene mi hermano. Supuestamente el reporte que dan es que mi hermano se hace el ahorcamiento con un boxer y las señales que él tiene no es de una presión boxer. Las manos, en, en la forma en que mi hermano tiene sus manos, no tiene un puño para hacer fuerza. Entonces es todo eso lo que nosotros estamos queremos aclarar, queremos que nos aclaren todo eso. Eso es lo que nosotros queremos, que nos aclaren qué pasó, porque para, mi hermano está todo cortado por aquí. O sea, eh, un bóser, a nosotros decimos un bóser no da para, para hacer todo lo que está, lo que han dicho. O estamos esperando que las autoridades pertinentes nos aclaren realmente lo que pasó. Gracias comunidad de Aruba y gracias por apoyarnos. Que ella fue la, es la que decimos que ella fue la última vez que lo vio con vida, ella fue la que lo llevó a Ellos tuvieron una riña ese día, el 31, hicieron una prueba de ADN, eh, perdón, este, él llegó y tuvieron una riña ahí. De ahí mi hermano, ella le echa a la policía a mi hermano y mi hermano entra lo demás de bien, caminando y cuando sale una persona que se haya ahorcado, le sale el maltrato de aquí a aquí con un bócer la presión y eso no se lo va a hacer todo el mundo porque en el momento que tú sientas que te estás ahogando, pues obvio te vas a soltar. Y la, y la marca que tiene mi hermano es de, como de un cable de aquí a aquí extremo. Si se ahorcó con un bócer, ¿por qué no sale maltratado en la parte de atrás? Sino nada más el cable como de aquí así. El que era lo tenía agarrado por detrás. Ni se colgó. Ni, se, colgó, ni apareció nada. la correa en el pantalón, la pele, este, la, los, Los cordones en los, en los zapatos, ¿por qué no se ahorcó con un cordón? ¿Por qué no se ahorcó con una La correa? correa Con una correa. Entonces queremos también denunciar, colocar un alojamiento, un, un alejamiento, perdón, para la muchacha con que andaba con él, porque tampoco no era su esposa, él tiene su esposa en Colombia y sus hijas. Ella no es nada de mi hermano, mi hermano tuvo una hija con ella, pero no está legal. No está la hija no está reconocida registrada legítimamente. legítimamente, entonces por lo tanto No tiene nuestros no tiene apellidos. nuestros apellidos. Otra cosa de que por favor les agradezco que por favor nos ayuden a aclarar esto porque esto no puede quedar así, como bien lo estaba diciendo mi hermana. eh, mucha gente conocieron a mi hermano y saben que Rubén era un hombre de problemas. Mi hermano más servirle a la gente no podía. Mi hermano era un hombre completamente que mi hermano el que lo necesitaba. Ahí estaba mi hermano. Nos extraña todas estas circunstancias, todo esto lo que haya pasado, lo que pasó aquí, eso nos tiene totalmente, no tenían, res- no nos habían dado respuesta hasta ahora que nos comunicó eh, la policía, eh, la vocera. La vocera Liliana, que no, Sí, es la única que, la nos, única ha, que nos ha dado, nos pero ha de resto colaborado. nadie nos había dado nada. Información. Llamamos al que tenía el caso, el que agarró el caso y dijo que él no iba a dar más explicaciones porque él ya le había dado a la respuesta a la supuesta esposa. Habían otras personas que ya y le habían exacto, dado. y a la supuesta hija, pero es que la fa- las hermanas de él legítimas con nombre y apellido somos nosotras. Ella no tiene, porque ella no está casada con él ni la hija que tiene, ella está, Está legítima registrada. legal. Esaki ta famia di e persona ku a fayesé den sèl di warda di polis. El a pone fin na su bida. Aki nan bo por a skucha tur e Tur dos banda. banda, mi dai. Tur dos banda. Tantu e señora promé kaminda el a yama polis i despues tambe e famia i polis tambe duna su vershon. Tin un investigashon andando. Lancy Gerge a handle, como de Robbie Tromp a sunga papia cu cu e famianan tambe. Manera e señor a bisa, Liliana a duna cara tambe ariba e caso aki, a ten pa cuerpo policial, etcetera. Paso tin biaha ora con aki pasa famianan ke explicacion. Y nos y nos sa si nan ta bay bisa e señora caminda cu a yama polis. So, nan ta bisa ta, e famia ta bisa ta ex casá e ta di dje. Pero bo a comprende cu nan ta wak nan hunto si. Den playa, etcetera. Nan ta wak nan varios caminda. Ke men nan lo ta hunto. No por ta nan ta casá mas, pero nan ta move hunto si. Y, y ya, e famia mi ta kere directo ta loke nan a yama esta e rumannan, etcetera, etcetera. Pa loke ta un otro situacion tambe cu nos a trece mas trempan y ayera tambe, tabata tin un caso caminda cu durante un control di polis, polis motorisa, nan a para un vehiculo y despues polis a bisa cu nan a manda auto ariba e colega motorisa, despues un hende a baha den auto saca arma pa e polis, etcetera, etcetera. Ora cu e persona core bay, polis a bay su tras, e persona cu ta den auto, e chofer, a bandona e sitio. El a bandona e sitio y probablemente polis tin mester di dje pa tuma declaracionnan di dje. Y despues cu informacionnan aki sali, etcetera, nos a logra yega den contacto cu e chofer di e vehiculo. E chofer di e vehiculo cu Na e momentonan aki e ta hunto ku nos den studio, pero aki rato, ora ku e kaba aki, e ta bai wak di polis pa asina si ta entregá òf bai duna Duna su deklarashon. vershon. Duna su vershon di loke a pasa. Mi no sa si e ta bai keda será òf no. Pero por ta e ke duna su vershon. E mes ta bai duna su vershon. E momento ei nan tabata sa ken e ta, pasobra nan si nan ta sa ken e ta lo no bai busk'é. Pero nan no sa. Ke men awor ke e mes boluntariamente ta bai wak di polis. Pero prome ke bai, el a mester ke nos un rato pasobra e ke konta kiko a pasa. Pa e pueblo di Aruba tambe sa mas o menos kiko ta loke a sosodé. El a bai fakel, despues fakel ta tin kontrol, ta tin un amigu di dje den outo, e amigu tabata arma y el a tira e arma afo, polis a haya e arma, polis a detene e guy tambe y e cu a keda su sor ke a brother core bay, el a bandona e sitio, e ta bisa cu el a bandona e sitio. E momento ey ta un polis a tin. Laga nos scucha un rato kico Christian Mateo, Christian Mateo ta e e hoben, e persona cu a a haya su mes den e situacion aki, unda cu su brother ta deteni. Y e ta bay conta kico a pasa. Christian, con a bay? Feliz merdia, con a bay? Bon tardi, bon tardi, Speed, con a bay? Kico a pasa? Conta nos. Ya, riba e anochi mi a caba di carnaval, anto bra mi a coge mi ruta pa mi bay mi cas. Ora mi ta riba ruta di mi cas, un brommer di polis a bin mi tras, anto el a duna mi señal pa mi para. Ora el a duna mi señal pa para, mi a bisa mi brother, no, mi ta bay para dilanti mi brother su mama su cas. Mi a bay, mi a para enanan, e polis a yega bin para cerca di mi auto. Awor mi a baha e auto, anto mi a bira bisa el, ey papa, nami un chens pa mi por bay mi cas. Ta mi cas mi ta bayendo, djis nami un chens pa mi por yega mi cas. I ta cerca. I ta cerca. Ma el a bira bisa mi, no, mi no por duna bo un chens, mi tin cu controla e papel di auto na kekoni, despues mi a bira bisa el, koe mi ta cerca di mi cas, djis nami un chens pa mi yega mi cas. El a bisa mi, no, mi no por laga e koki pasa. Awor mi a con bira wak mi brother, mi a bira bisa mi brother, ey mi no por bay. Awor mi brother a gewoon sali kore bai, e polis a sali kore bai su tras, bo komprende? Anto ora e polis a bai, mas ma wak ma ku ma keda mi so na e sitio, ma gewoon bai subi mi auto, anto ma reverse pa mi no bai dal e e bròmer di polis, ma gewoon habri mi porta, pusha e bròmer, anto e bròmer a kai den banda. Ora e bròmer a kai den banda, ma gewoon sali bai, e ora ma kore bai. Ora ma kore bai, ma bo sa mi no hasi nada, dus ma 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 spanta, mi di no, miho mi bai na pia. Anto m'a laga mi auto, ke men m'a bai laga mi auto ku mi tas ku tur kos den dje pasobra en bèrdat mi no sa kiko ta pasando bo komand'é dus m'a gewoon disidí pa mi bai bo komand'é dor ku ya mi ta tin par di drinks tambe den kurpa bo komand'é. E polis a bisa bo amigo saka un arma di kandela p'e, esei ta bèrdat? I un rato e bròchi no a saka un arma punta riba dje pasobra si el a saka un arma punta Mi ta 99 por ciento sigur ku e polis lo a saka su arma anto tira. Bo komprende? E polis no a saka su arma ni nada. El a gewoon bisa e binki nan, anto e guy a sali kore, el a sali bai su tras. Ke men niun ratu mi brother no a saka arma punta riba dje pasobra e koi ta un koi kèns si bo bai hasi el nan ta kapas di tira bo mata mes i nada. Bo komprende? Dus mi niun ratu mi no wak e kos di pasa. Nan hay un arma si. Nan hay un arma. Ta ora nan a wak notisia, mi a wak ku ta tin un arma i nada. Ami mes no ta ta sa nada dje esei. Bo komprende? Mi mes no ta ta sa ke ta tin e koi riba dje nada. Bo komprende? Awoki, awoki e e bo bo a disidí ku bo ta bai bai papia ku polis? Sí, klaro, no, pero mi ta tin un trabou ku mi mester a kaba, di pari koi koriente ke koni, anto bra, ya, pa mi por a kobra e trabou, mi mester a bai kab'é awe, pasobra aña pasá mi no a kab'é, e ora mi mester a bai pa mi kab'é, pa manera ku mi kaba awoki, ya, mi a bai mi kas dal un baño ke koni, awoki mi ta bai Wari polis, manera ku mi kaba kinan mi ta bai entrega mi mes. Ya bo bai prepara bo mes pa bo bai bo paña tur kos. Sa, mi tin mi pañanan ku tur kos pa si nan tin ku wanta mi, mi tin ku duna kuenta, si mi tin ku paga e bròmer pasobra mi a lag'é kai, mi ta mi ta pag'é tambe pasobra ami niun rato no a intentá kita un polis su bida ni nada. Ke bo no a manda outo di e polis? Mi no a manda, e polis ta mi tras, el a duna mi señal di para, mi a bai bira. Ma djis bai stret, bira rechts, para dilanti un kas i nanan, anto e polis a bin. Mas ba papia ku e polis ei riba. Komandé, dus si mi a manda outo riba e polis, e polis no ta bai ni duna mi chèns pa mi sinta papia kuné. Lo e a benta mi riba vloer, bui mi, pa e bai trai mi bròder. Bo komandé, p'esei e no a wòri ku mi, el a bai. Mi fout tabata ku mi a kore subi mi outo, anto mi a laga e bròmer kai. Ya. E bo no tene nada di amigo mas tampoko? No, mi no tene nada. Ma djis wak notisia ku nan a detené. Mi no sa nada di nada di. Bo e haña bo den problema ku hustisia promé? Sea mi a haña mi den problema ku hustisia, pa colmo ma ma kaba ma kapisali, pero vaak el ma bai enjoy haña mi den e situacion aki, bo comprende? Dus. Den control. Claro. Awel, Christian, bai poko poko, mi ta, bo kier a pasa ka nos, bo kier splika, Claro, promé pasobra. ku bo kon, pasobra pa bo ta importante pa e hendenan sa kiko pasa. Claro, pasobra awor ki nan ta, mi bai korte nan ta bisa masha komunidat kaminda, ni un rato mi no a tira outo riba e polis, pasobra e polis ta mi tras tabata ta. Comprende? Dus ni un rato mi no a hasi loke e e polis ta por ta bisa e momento ei. Pa comprende? Pa como a pusha su brommer cu mi por tin auto si, pero ni un rato e no ta ta riba e brommer. El a core bay tras di mi brother. Ya. Awel, e ken ken bo brother? Harold. Harold. Rubiano? Si, Harold Rubiano tambe. Si, si, si. Awel brother, bay poco a poco. Awor aki mi ta kere ta bon bo bai wak di polis playa, bo ta meld bo mes, bisa nan abo ta e persona y bo ta duna un declaracion y mi ta kere nan ta laga bo bai pasobra mi ta mira cu cierto manera bo ta bisa no tin algo asina erg. Bo brother si ta den mal problema brother. No, mi brother si ta den problema. Tur hende ta consciente di esey pero ya mi ta bin entrega mi mes pa nan no kere cu mi ta sconde of zo. Cu mi no bin djadomingo ta pasobra mi Mi mester a caba e trabou pa mi haña mi sèn, pa como dus mi mester a keda kla kuné. Ke men e ora ei pa disidí di kaba ku e trabou. Klaro, I pasobra bai. e situashon no ta, ami no ta wak asina erg ku mane mas algu mane erg ku mi a pusha bròmer lag'é kai, si algu a kibra raska mi ta pag'é, pa como mi no tin problema ku esei. Ya, ya. Awel, bai poko a poko Christian i i mane djaki mane bo bisa, djaki nan bo ta warda. Klaro. I duna un deklarashon, bisa nan mèld bo mes. E mi ta kere nan ta tuma declaracion di bo y nan ta laga bo bay cas. Claro. Asina mi ta wak enton. Claro. Bay poco a poco, brother. Bon, papa. Danki, Contento no? cu bo a pasa un rato splica e comunidad di Aruba riba loke a sosode. Sowieso. Bon, thank you. Esey ta Christian Mateo. Awor ke ta caminda pa warda, pa asina, asina bay atende cu polis riba ta loke tabata sucedido di e asunto di un auto cu a wordo controla y cu un persona den auto tabata arma. Danki Dios polis a coge e persona ey y a coge arma tambe, a haya arma tambe. E ta bisa cu no a wak nan saca arma y loke el a wak ta cu probablemente e persona a tira e arma afo. Of e ta saca di arma, tira e arma pa e core. Ami ta kere ku si berdad a saka arma no la tir'é. E ta make some sense, no? Meskos e ta bisa ku e polis ta bin su tras, el a par'é, el a para kant'i kaminda, anto yori ta difisil pa bo bisa el a manda outo riba bo. Awor bo tin ku bo tin ku mira e konteksto di palabra tambe. Si mi bisa Speed a manda outo riba mi, Ta otro ku si bo bisa Speed ta pasa banda di mi, el a habri e porta anto el a pusha mi bròmer. Ah, e ta bisa ku e bròmer, e E bròmer polis ta kenta, ei, polis ta ei. E polis no ta riba e bròmer. E polis ta atendiendo ku e otro, e otro amigo ku ta ta armá ku a kore bai etcetera. Ke men si bo no ta riba e bròmer, e ta bisa mes kos ku bo a manda outo riba un polis riba bròmer. Mi mester bai mira e kos pero kòrda bo no, esaki ta vershon di e mucha hòmber. Y bo tin e version di polis. Pero e ke e ke e ke duna e declaracion si. Anos niun no ta ta presente, pero nos ta duna e plataforma, pasobra e tin derecho di, mescos cu nos a publica cu un hende manda, segun version di Liliana Rasmijn, cu ta vocero di polis, cu un persona manda auto riba un polis motorisa y su amigo a saca arma di candela pa e polis. Asina polis a bisa. Esey ta e version di e polis. Awo nos tin ku gata vanuit, nos tin ku sali for di punto di bista ku polis ta papia bèrdat. Polis ta un persona huramentá i e ta e ta outoridat. P'esei nan ta outoridat, nan ta bai un edukashon speshal, nan ta un poder di estado, di pais ku nan ta outoridat. Awor mucha hòmber ku ta bisa no ta asina. Awel, e ora Spit a bisa ora bo tin ku bai entrega bo mes, bai warda, duna bo vershon, pone riba papel, firm'é, i ta keda na un fiskal e ora Pa disidí. pa disidí ku si e ta kere abo òf e ta kere polis. E mi no ta kere nan ta bai ten'é. Esei ta mi mi E pensamentu. amigo sí tin un problema. No, esei ta un problema. Esei ta un arma di kandela, bo ta Bo bo ta posishon dèk, di bo ta bisa. arma, nan ta nan ta chèk bo dedenan pa mira ku bo a mishi ku e arma, dus bo tabata den posishon di arma en het bezit zijn, anto segun mi tin kastigo pa e kos, bo no mester us'é. Si bo ta djis un pistol den bo sako kaba nan haña bo kuné, ya bo tin un problema kaba. Si bo sak'é apunt'é, no, bo tin un problema mas serio. Si ora ta menasa, intento asesinato, kosnan mas serio. Pero e mucha hòmber aki ku tabata den outo, ora bo ni Speed ni Patrick no den outo, e mucha hòmber ku ta den outo ta nenga ku e persona a saka arma pa polis. E no a mira niun momento e persona apuntá un arma. E di ta sa meke kai ta armá, pero e ta konsiente si ku nan haña un arma. El a wak den notisia. I el a wak den notisia. Pero e ta bisa den outo e gai no a mustra e arma. A puntra esei e haña den problema ku hustisia, el a bisa mi si, el a kabi sali for e prizon. Pero nos a spera ku John ki por bai riba un mihó kaminda i no haña su mes den problema mas. E ta traha. E ta traha. E dele pa kaba trabou. E di promé bai será mi kaba mi trabou. Kaba su trabou, e kobra su sèn i despues ta bai atendé ku e problema ku el a haña difísil man ku hustisia. I mi ta sigur hustisia ta wardando yega tambe pa nan por atendé kuné. No, pero mi ta kere ta hasi gran kos si. Pero wak, si ta loke e ta bisa, e no ta musu un gran kos. Pero atrobe Nos no sa ke a pasa. E polis a pone algo riba papel y e polis su su version ta conta dobel. Pasobra e ta autoridad. Ke men bo ta bo ta bay bo ta bay sali for di e punto di bista ke e polis ta gaña. E fastioso ta ke e polis ta su so. Ta un polis riba motorcycle ta pone su version. Si ta ta un patruya di dos, Speed y Patrick ta un patruya, e ta e ta un tiki mas, bo sa, mas fuerte pasobra ta dos wo, dos persona, cuater wowo ta pone loke nan mira. Pero ora bo ta un den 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 mundo di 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 straf of bibian ta bisa één getuige is geen getuige. Pero bo no por gaat ervan uit cu un polis ta gaña. Ke me polis ta bisa, persona manda manda auto riba dje y e otro a saca arma di candela p'e. Y esey hoki un investigacion ta andando y e investigacion lo tin cu determina kico ta locual cu a sosode y kico tin pasa cu e sospechosonan. Awor tin dos sospechoso, un ta encarcela of deteni, esun cu den posicion di arma, e otro cu ta cu nan ta acusa di lo a manda auto riba e polis, awoki ta Christian Mateo y ta bay entrega, ta bay ta bay duna su version na warda di polis Oranjestad pa asina Mira kiko ta bai pasa. Tin dos or mas 45 minuut. Momento pa termina e prome noticiero di Enfoke pa binti binti seis. Y un bon momento tambe pa mi manda bo e prome sunchi p'e pueblo pa binti binti seis. E prome sunchi. Pa bo sa. Via nos emisora, via nos kanalnan, etcetera, etcetera. Aruba danki pa ta ei hunto ku nos. Patrick. Si ama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon unda pa sigui bo notisianan di serka. Ta p'esei di kurason nos ta yama bo danki. Nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá hopi. Ku apesar di tur opshon, tur merdia bo ta klabá manera bolo preto na bruid. Aki na Enfoke. Pasa un felis atardi i te mañan merdia, si Dios ke. Gana premio instantáneo ku Nagico's Carnival Scratch. Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Ami mes no ta usador di OxyPlus y mi por bisa cu el a yuda ami personalmente, pero mi suegra si ta usa OxyPlus. El a haci un operacion recientemente na su rudia caminda nan a vervang su kneecap. E ta cana hopi bon, no tabata cana. El a duna mi hopi energia. Awor mi ta haci trabou den cura asina aki y nunca mi ta sinti nada. Pero e OxyPlus a yud'el ke por cana mas facil. Mi casada tin problema cu lomba na gracia na e producto cu awe e ta hopi mas mihor. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. Tin. purba e koffie di amor perfekto. Eden Garden, habrí for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habrí for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situá na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferí òf lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Aruparking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki, Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awor bo por parkeer unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo a paga p'e i pa e durashon ku bo a paga p'e.